Yie mbuo Cross Point Mienh Baptist jiu-baang a'hneiv nyei zipv mienh muoz daaih buoqc zaangc Tin-Hungh. Mbuo jiez gorn mbenc mbuo nyei sin, mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei lingh wuonh daaih fu-sux Tin-Hungh caux muangx ninh nyei kuv fienx. Tov Singx Lingh zoux fin-saeng njaaux yaac dorh zunh nyei mienh gorngv nyei waac caux muangx nyei mienh haih zipv dongh Tin-Hungh oix ninh mbuo haiz nyei, weic duqv haiz, duqv hoqc, duqv hiuv liuz zien doz, mbuo haih sienx wuonv Yesu Giduc, haih dorh ninh nyei waac daaih longc duqv horpc yiem mbuo nyei maengc, weic bun mbuo gauh haih nitv fatv, gauh zuangv ninh, gauh haih fu-sux, yaac gauh jorm hnyouv benx Giduc nyei mienh. Mbuo lomh nzoih jiez gorn baaux nzung ceng Tin-Hungh. Tin-Hungh nyei waac gengh mbuoqc horngc haic. Loz-hnoi Ziouv waac zeiz cuotv maanc muotc. Ih zanc Ziouv waac corc aengx ziouc fiev nyei maengc. Ziouv nyei waac fiev benx sou bun mbuo hiuv. Weic Ziouv korv-lienh hnamv yaac oix njoux mbuo. Tin-Hungh nyei mbuoqc horngc waac tengx dingc laaix haih nzuonx daaih, njaaux yie jorm hnyouv haih nitv Ziouv. Waac yiem hnyouv mbuo taaih Ziouv dorh ziex Ziouv nyei loz-hnoi. Mbuoqc horngc waac zorc mbuo lingh wuonh maengc, tengx mbuo hiuv Tin-Hungh nyei za'eix. Mbuo cingx hiuv haaix nyungc se Tin-Hungh zien leiz. Ziouv sin jienv jaax caux orqv waaic nyei jauv. Guangc mauv jienv ceng hoc gorngv baeqc waac. Tin-Hungh nyei mbuoqc horngc waac tengx dingc laaix haih nzuonx daaih, njaaux yie jorm hnyouv haih nitv Ziouv. Waac yiem hnyouv mbuo taaih Ziouv dorh ziex Ziouv en hlo haic. Mbuoqc horngc Ging-Sou waac se nangc nyei, weic njaaux mbuo donv mbuo zoux horpc Ziouv. Ging-Sou tiuv mbuo maengc tengx mbuo buangv waaic sic. Haa^le^lu^yaa, ceng Njoux Ziouv Tin-Hungh. Ceng maanc ziouv nyei Ziouv, maanc hungh nyei Hungh. Tin-Hungh nyei mbuoqc horngc waac tengx dingc laaix haih nzuonx daaih, njaaux yie jorm hnyouv haih nitv Ziouv. Waac yiem hnyouv mbuo taaih Ziouv dorh ziex Ziouv en hlo haic. O mbuo zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh aac, laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh. Ziouv zoux Ziouv yaac zoux Hungh. Ziouv yietc liuz ziangh jienv nyei Ziouv. Mbuo gunv baamh gen lungh ndiev nyungc-nyungc goiv yienc, Ziouv mv goiv yienc. Ziouv nyei waac yietc liuz yiem. Ziouv nyei waac zoux yie mbuo nyei qaqv, zoux yie mbuo tiuv yie mbuo maengc. Laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh. Ziouv yaac goux jienv yie mbuo baengh orn nyei ih ndorm nzuonx taux naaiv juangc jienv naaiv fu-sux Ziouv Tin-Hungh, juangc jienv yiem naaiv ceng Ziouv. Tov Ziouv bun yie mbuo, tengx yie mbuo zoux nyei nyungc-nyungc horpc Ziouv nyei za'eix, yaac tengx yie mbuo maaih sing qiex nyei baaux nzung ceng Ziouv, yaac dangh tengx jienv Ziouv nyei bou maaih qaqv njaaux yie mbuo dorh Ziouv nyei waac daaih orn yie mbuo nyei hnyouv, dorh yie mbuo nyei lingh wuonh haih loz yiem Ziouv Tin-Hungh. Laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh oc. Yie mbuo yiem baamh gen, yie mbuo gengh maiv qaqv mau haic. Nyungc-nyungc yie mbuo bangc Ziouv nyei qaqv tengx yie mbuo, bangc Ziouv nyei qaqv dorh yie mbuo, tiuv yie mbuo maengc, dorh yie mbuo nyei jauv, zoux yie mbuo nyei ziangh maengc nyei gorn. Laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh. Ziouv nyei en gengh hlo haic. Laengz zingh haic Ziouv oc. Ziouv zanc yie mbuo naaiv daux gaux dengv Ziouv mbuox. Aamen. Ging-Sou njaaux taux fongc horc, haaix dauh zuangx zoqc ziouc siou duqv zoqc. Meih siou jaaix yiem haaix, meih hnyouv yiem wuov. Haaix dauh zuangx camv ziouc siou duqv camv. Mouc laanh oix zuqc bun Ziouv ganh hnyouv dingc, bun yaac oix zuqc Ih hnoi nyei hoc-dauh Janx nyei waac gorngv God's Word, the Bible, Ziouv nyei waac Ging-Sou, Psalm, Singx Nzung Sou 119, Psalm 119. Psalm 119 oc. Liuz jiez gorn yie doqc yiemc Ging-Sou, Psalm 119:89. Singx Nzung Sou 119 zaang 89 yiemc, Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv, Forever, O Lord, your word is settled in heaven. Singx Nzung Sou 119 zaang 89 yiemc ninh gorngv, O Ziouv aac, meih nyei waac yiem lungh gu'nguaaic liepc wuonv taux yietc liuz. Singx Nzung Sou ninh hnangv nor gorngv, Yesu ganh gorngv, Lungh ndau jiex nzengc, mv baac yie nyei waac yietc liuz maiv jiex. Matv^tai Sou 24 zaang 35 yiemc. Bide ninh gorngv oc, Yietc zungv baamh mienh se hnangv miev nor, ninh mbuo nyei njang-laangc yaac hnangv miev nyei biangh. Miev nqaai mingh, mv baac Ziouv nyei doz yietc liuz yiem. Da'yietv Bide Sou da'yietv zaang 24 mingh taux 25. I^saa^yaa Sou 40 zaang da'betv yiemc gorngv, Miev nqaai mingh, biangh yaac biouh, mv baac yie mbuo nyei Tin-Hungh nyei waac yietc liuz yiem. Mbuo nyei hoc-dauh hnangv nor, Ziouv nyei waac Ging-Sou. Juangc jienv daux gaux. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh Zaangc Diex, laengz zingh meih nyei waac Ging-Sou. Zaangc Diex, tov meih bun yie mbuo mouz laanh mienh haih koi nqoi yie mbuo hnyouv gaengh daaih, bun yie mbuo haih hoqc, bun yie mbuo maaih hnyouv haih hiuv, bun yie mbuo haih hnamv Ziouv nyei waac, bun yie mbuo yaac haih ei, mv daan gorngv haih ei hnangv, yaac haih zunh Ziouv nyei waac, haih mbuox mienh taux Ziouv nyei waac. Yaac fih hnangv nyei bun yie mbuo mouz laanh mienh mv daan gorngv duqv haiz, mv baac haih dorh Ziouv nyei waac daaih zanc jienv yie mbuo nyei hnyouv, weic zuqc yie mbuo hiuv duqv Ziouv nyei waac, yie mbuo hiuv duqv Ziouv nyei za'eix, hiuv duqv Tin-Hungh se hnangv haaix nor. Zaangc Diex, yie mbuo laengz zingh oc Zaangc Diex. Nyungc-nyungc jiex nzengc meih nyei waac gorngv, nyungc-nyungc yiem naaiv lungh ndiev jiex nzengc, mv baac yietc diemv meih nyei waac yietc liuz maiv jiex. Meih nyei waac yietc liuz yiem, Zaangc Diex. Yie mbuo laengz zingh oc. Weic naaiv yie mbuo mouz laanh mienh benx meih naamh nyouz nyei mienh, horpc zuqc hoqc, horpc zuqc hiuv, horpc zuqc maaih hnyouv haih hnamv meih nyei waac, haih ei meih nyei waac, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv nyei en, laengz zingh Ziouv nyei waac. Nyungc-nyungc yienc jienv mingh yiem naaiv lungh ndiev, yietc hnoi buatc maaih hnoi siang, yietc hnoi buatc maaih hnoi jiex jienv mingh. Mv baac Ziouv nyei waac yietc liuz maiv goiv yienc, Zaangc Diex. Maaih hnangv nor gorngv zinh ndaangc, ih zanc yaac fih hnangv nyei. Zaangc Diex, tov Ziouv njaaux yie mbuo, bun yie mbuo yiem ih gitv nyei lungh ndiev haih dorh Ziouv nyei waac daaih longc duqv horpc yiem yie mbuo nyei maengc, haih hiuv duqv Ging-Sou nyei eix leiz, haih dorh Ging-Sou nyei eix leiz daaih longc yiem yie mbuo nyei maengc, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv, Zaangc Diex. Yaac fih hnangv nyei, Zaangc Diex, yie mbuo zueiz jienv naaiv maaih ziex dauh yie sienx gorngv ninh mbuo maaih ziex nyungc kuonx ninh mbuo hnyouv, maaih ziex nyungc nyauv ninh mbuo, ziex nyungc daaih zorv ninh mbuo nyei hnyouv, ziex nyungc kuonx ninh mbuo nyei maengc. Nzunc baav weic zuqc maaih ziex nyungc kuonx daaih, maaih ziex nyungc nyauv ninh mbuo nyei maengc, bun ninh mbuo mv haih zunv dingc hnyouv muangx Ziouv nyei waac. Tov Ziouv Singx Lingh zoux fin-saeng njaaux yie mbuo ih ndorm, yaac fih hnangv nyei dorh yie gorngv nyei waac bun yie mv pienx yaac mv pien Ziouv nyei waac. Koi nqoi mouz laanh mienh haiz nyei mienh nyei hnyouv bun ninh mbuo haih zipv Ziouv nyei waac, hiuv duqv gorngv Ziouv nyei waac gengh jaaix haic, Ziouv nyei waac gengh maaih jaax-zinh bun ninh mbuo. Se gorngv ninh mbuo sienx Ziouv nyei mienh, ninh mbuo zuqc sienx Ziouv nyei waac, oix zuqc hoqc Ziouv nyei waac, oix zuqc ei Ziouv nyei waac, Zaangc Diex. Yie hnangv nor daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox, aamen. Se gorngv mbuo mangc taux naaiv nor, mbuo buatc taux mengh nyei Singx Nzung Sou 119 zaang naaiv oc, fai gorngv ndaauv jiex wuov zaang Ging-Sou yiem naaiv. Maaih 176 yiemc Ging-Sou yiem wuov zaang naaiv oc. Longc 22 norm Hipv^lu nyei nzangc-maac. Se gorngv mbuo mangc taux naaiv nor, mbuo hiuv duqv gorngv douc douc Ging-Sou naaic Tin-Hungh dorh mienh fiev daaih maaih lamh longc oc, bun taux mbuo nyei. Mv baac naaiv naaic mbuo dorh Hipv^lu nyei nzangc-maac daaih fiev oc. Liuz ninh gorngv taux gorngv mbuox mbuo gorngv Tin-Hungh nyei waac gengh jienv haic. Weic naaiv mbuo gengh oix zuqc zunv dingc hnyouv oc. Mbuo zuqc buangv hnyouv buangv eix nyei hoqc taux Ziouv nyei waac. Mv gunv gorngv mbuo nyei maengc naaic zuqc hoic haaix nyungc, zuqc haaix nyungc kuonx naanc, zuqc haaix nyungc kouv naanc yiem mbuo nyei maengc baac Tin-Hungh nyei waac naaic haih orn duqv mbuo nyei hnyouv. Naaiv naaic hnangv nor nyei. Naaiv mbuo gorngv taux gorngv Tin-Hungh nyei waac mv daan gorngv dorh mbuo nyei jauv, Tin-Hungh waac zoux njang bun mbuo maaih qaqv dongh mbuo haih diev duqv nyei. Tin-Hungh nyei waac naaic bun dongh hnyouv namx nyei mienh haih a'hneiv. Yietc zungv gorngv taux ziex nyungc yaac bun hnyouv namx nyei mienh haih jorm hnyouv. Tin-Hungh waac naaic hnangv nor gorngv taux mbuox mbuo. Singx Nzung Sou naaic zuqc hnangv yie gorngv nor camv gorx gorngv mengh baeqc nyei. Mv baac yiem mv zaang Ging-Sou nor mbuo buatc hietc wuov joux waac nyungc-nyungc gorngv taux hietc. Naaiv bun mbuo hietc naaic benx yietc nyungc, benx yietc norm soux mouc fai gorngv benx yietc norm number bun taux mbuo oc. Hipv^lu nyei waac hietc wuov joux waac naaiv Ging-Sou naaiv gorngv naaiv naaic, mv joux waac naaic gorngv taux gorngv maaih hietc wuov joux waac naaic gorngv buangv gorngv gaux gorngv nyungc-nyungc nzengc nyei. Sienx Tin-Hungh nyei mienh naaic mbuo gorngv hietc wuov nyungc naaic maaih leiz gorngv mv zaang Ging-Sou naaiv hietc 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 mbuo mangc oc. Yietc norm nzangc-maac naaic hietc yiemc Ging-Sou. Zorqv mbuo mangc muonc naaic mbuo zuqc hnangv naaiv haih mangc taux hietc yiemc Ging-Sou naaic gorngv taux, hietc yiemc Ging-Sou naaic gorngv taux hietc nyungc taux Tin-Hungh. Liuz gorngv taux hietc nyungc mbuo haiz nyei mienh oix zuqc ei, oix zuqc zoux. Naaiv mv zeiz gorngv Ging-Sou hnangv nor gorngv liuz hnangv zeiz oc. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo zuqc hnangv nor zoux. Fiev nyei mienh naaic hnangv nor longc oc, bun mbuo mengh nyei Tin-Hungh nyei waac naaic dunh yunh gaux aqv. Maaih Tin-Hungh nyei waac naaic gaux bun mbuo. Naaiv naaic eix leiz naaic hnangv nor nyei. Tin-Hungh nyei waac naaic gaux bun mbuo. Janx nyei waac gorngv Tin-Hungh nyei waac naaic sufficient, gaux bun mbuo hnangv nor. Weic naaiv mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc, mv daan gorngv mbuo zuqc hiuv, mbuo zuqc hoqc, mbuo zuqc hnamv, mbuo yaac zuqc ei oc. Yiem mbuo nyei seix zaangc naaiv jienv jiex mbuo, mbuo yiem mbuo nyei maengc naaiv mbuo zuqc ei Tin-Hungh nyei waac. Naaiv naaic hnangv nor nyei. Ninh gorngv eix leiz bun mbuo mangc taux hnangv nor. Sou da'yietv nyungc mbuo mangc taux oc, Ging-Sou Tin-Hungh waac naaic se haaix nyungc? Dorh daaih beiv taux nyungc, yie gorngv taux hietc wuov nyungc oc, nyungc-nyungc oix zuqc maaih hietc oc. Liuz naaiv naaic da'yietv nyungc ninh gorngv taux Ging-Sou Ziouv nyei waac naaic haaix nyungc oc. Yiem naaiv naaic hnangv nor, Ging-Sou Ziouv nyei waac naaic dorh daaih beiv taux wuom fioux mienh nyei hnyouv. Da'yietv jiex nyungc naaic hnangv nor, yiem mv zaang Ging-Sou oc. Yiem wuov ninh gorngv houh saeng nyei mienh oix zuqc hnangv haaix nor haih goux duqv ganh nyei jauv cing-nzengc oc. Ninh gorngv taux gorngv hnangv haaix nor haih hingh jiex zuiz nyei. Ninh gorngv taux lunx nyei mienh hnangv nor haih hingh jiex zuiz. Ninh gorngv taux mienh lunx mienh lengc jeiv nyei oix zuqc muangx Ziouv nyei waac, ei Ziouv nyei waac. Ninh gorngv doqc Ziouv nyei waac, buih Ziouv nyei waac, dorh Ziouv nyei waac daaih zanx jienv yiem hnyouv oc. Naaiv ninh gorngv leiz naaic, da'yietv oc, Ziouv nyei waac naaic haaix nyungc oc? Ziouv nyei waac naaic hnangv wuom nor fioux mbuo nyei hnyouv. Wuom naaic mbuo hiuv duqv oc, wuom naaic nzaaux sin oc. Se gorngv mbuo mingh haaix ndau lomc fai ni mbuo mingh zoux haaix nyungc oc, mbuo mv gunv mbuo nyei sin ndongc haaix la'hopv baac, hanc cuotv daaih guoqv mbuo fai nie-mbung guoqv mbuo fai, mbuo nzaaux liuz sin nor mbuo haiz haaix jangx mbuo nyei ndopv nzengc mi'aqv oc. Tin-Hungh nyei waac naaic hnangv nor yaac Ziouv nyei waac fioux gu'nyuoz hnyouv hnangv wuom fioux ga'nyiec sin. Da'yietv nyungc Ziouv nyei waac naaic hnangv nor fioux mbuo. Da'nyeic nyungc Ging-Sou nyei waac naaic dorh daaih beiv taux zinh zoih jaaix jiex nyei zinh zoih. Singx Nzung Sou 119 zaang 14 yiemc ninh hnangv naaiv gorngv, Yie a'hneiv meih gorngv nyei waac ndongc a'hneiv yietc zungv zinh zoih. Yiem wuov 72 yiemc oc, Singx Nzung Sou 119 zaang 72 ninh gorngv, Meih nyei nzuih gorngv cuotv nyei leiz-latc weic yie gauh maaih lamh longc jiex cin-cin waanc-waanc nyei jiem nyaanh. Yiem Singx Nzung Sou 119 zaang 127 yiemc ninh gorngv, Yie za'gengh hnamv meih nyei lingc gauh camv jiem, zungv gauh camv jien jiem. Da'nyeic nyungc Ging-Sou fai Ziouv nyei waac dorh daaih beiv taux zinh zoih jaaix jiex. Mv maaih haaix nyungc beiv taux Tin-Hungh nyei waac jaaix jiex nyei. Nyungc-nyungc mbuo haih ndortv nzengc mbuo maaih nyei. Mbuo qiex dangx yietc nyungc mv haih dorh mbuo mingh oc. Tin-Hungh nyei waac yietc liuz yiem. Weic zuqc naaiv Tin-Hungh nyei waac yietc liuz yiem naaic, mbuo siou yietc liuz naaic gengh jaaix haic. Maaih mienh camv oc, mbuo mv bieqc hnyouv taux gorngv jaaix fai jaax-zinh. Mbuo dorh ga'naaiv maaiz, mbuo gorngv mbuo maaih jaax-zinh nyei ga'naaiv oc. Jaax-zinh naaic haaix nyungc gengh maaih jaax-zinh bun meih nyei maengc? Yie buangh mienh camv nyei oc, Ging-Sou naaic ninh gorngv taux gorngv maaih jaax-zinh nyei ga'naaiv naaic, Tin-Hungh nyei waac gauh jaaix jiex jien jiem. Mbuo buatc zien jiem zuqc sinx. Mbuo buatc ih zanc mbuo buatc mienh dorng jaa mbu'ndongx nzaeng wuov, hnangv yie gorngv mbuox nyei fu'jueiv nor. Yiem wuov Africa deic-bung naaic, mv nyungc ga'naaiv naaiv mbopv baeqc mienh dangh mbu'ndoqv wuov, yiem wuov kuotv wetv cuotv daaih. Mv baac mv maaih jaax-zinh bun ninh mbuo weic zuqc ninh mbuo mv maaih ga'naaiv nyanc, mv maaih hnaangx nyanc, mv maaih wuom hopv yiem deic-bung-huaang naaic, mv deix ga'naaiv naaiv haih nyanc duqv, mv maaih jaax-zinh. Fungx daaih ndaaiv oc, deic-bung ninh mbuo gunv jienv bun maaic camv. Oix zuqc bun maaic zoqc nyei, bun huox zoqc nyei maaic oc, liuz zoux bun ga'naaiv jaaix gormx fungc aqv. Liuz mienh gorngv naaic maaih jaax-zinh aqv, mbu'ziex cin mbu'ziex waanc mienh daaih maaiz daaih dangh. Mv baac mbuo buatc yiem ninh mbuo dieh norm deic-bung naaic mv maaih nyanc nyei deic-bung oc, mv maaih jaax-zinh bun ninh mbuo. Mbuo mangc taux haaix nyungc jaaix haaix nyungc jaax-zinh naaic, haaix dauh gorngv mbuox mbuo naaic maaih jaax-zinh? Hnangv yie gorngv nor, maaih deix mienh mbuo laaic duqv gorngv naaic maaih jaax-zinh, jaa jaaix jaa hnamv, ninh mbuo laaic duqv hnangv nor, weic zuqc ninh mbuo maaic nyei mienh hnangv nor nduov mbuo. Mv baac Ging-Sou ninh gorngv maaih jaax-zinh jiex naaic, Ziouv nyei waac Ging-Sou daaih beiv taux gauh jaaix jiex zien jiem, gauh jaaix jiex nyungc-nyungc dongh baamh gen mbuo haih hnamv taux maaih jaax-zinh nyei. Weic naaiv oc, se gorngv mbuo maaih Tin-Hungh nyei waac gengh jaaix haic bun mbuo. Mbuo buatc maaih ziex dauh jang mbuo haih daux gaux, mbuo gorngv yiem dieh norm deic-bung naaic ninh mbuo zuqc wuonx jienv loh. Wuonx jienv loh, Janx haih zorqv nzengc ninh mbuo ndau, zorqv nzengc ninh mbuo ndeic, zorqv nzengc ninh mbuo biauv oc. Mv baac ninh mbuo mv haih zorqv Tin-Hungh nyei waac dongh ninh mbuo zanc jienv ninh mbuo nyei hnyouv nyei mienh. Naaic jaaix jiex bun ninh mbuo oc. Mbuo mangc taux fangx mbuo buatc oc, maaih dauh janx-gorx nyei Janx-Lauv deic-bung oc, ninh mbuo gorngv heuc ninh mv dungx doqc Ging-Sou, zorqv meih laengz gorngv meih mv doqc Ging-Sou, yie mbuo mv wuonx meih 12 hnyangx oc. Mv baac ninh laengz doqc Ging-Sou wuonx 12 hnyangx, dongh mbuo mangc ninh nyei zingh ginx wuov. Ninh laengz doqc Ging-Sou wuonx ninh 12 hnyangx, ninh wuonx jienv ninh lauh deix oc, liuz ninh mbuo bungx hnyouv ninh mingh gaeqv zaangh, heuc yietc norm buoqc zaangc mingh i hnoi gaeqv zaangh oc. Liuz ninh yietc hnoi mingh taux ziangh hnoi longc qaqv gorx gaeqv, gaeqv duqv zaangh camv gorx, da'nyeic hnoi mingh taux wuov lomc bingx jienv doqc Ging-Sou. Ndongc naaiv maaih hnyouv oix doqc, ndongc naaiv jaaix, ndongc naaiv jiem oc. Se gorngv maaih dauh mienh gorngv meih doqc Ging-Sou yie wuonx 12 hnyangx, mbuo yiem naaiv maaih haaix dauh gorngv yie laengz doqc nyei? Mv zuqc doqc zungv baeqc baeqc maaih, baeqc bun zungv mv maaih dauh gorngv oc. Mbuo zungv aqc duqv doqc gorngv mbuo mv maaih ziangh hoc doqc, mbuo mv maaih. Naaiv mv zeiz gorngv hnangv nor lorqc, weic zuqc mv jaaix bun mbuo, mv gauh jaaix jiex zien jiem, mv gauh jiex jaaix jiex nyungc-nyungc dongh bun mbuo nyei. Naaic hnangv nor hnangv lorqc, weic zuqc mbuo mv bun gorngv maaih jaax-zinh bun mbuo nyei aqv. Naaic hnangv nor. Mv zeiz gorngv diuh nyungc aqv, weic zuqc naaic mv zeiz jaaix bun mbuo, mv zeiz jienv bun mbuo. Liuz mbuo mv doqc taux naaic, mbuo mv funx jaaix, weic zuqc yiem mbuo deic-bung naaic mbuo buatc ih zanc naaiv hoc Janx mv gaengh zorqv mbuo nyei oc, mbuo mv gaengh zuqc daic weic m'buonv sou oc, liuz mv jaaix bun mbuo. Mv baac yie gorngv mbuox mbuo, mbuo nyei gorx-youz sienx Tin-Hungh mienh yiem dieh norm deic-bung weic m'buonv sou, weic Tin-Hungh nyei waac ninh mbuo zuqc ndortv ninh mbuo nyei maengc. Maaih deix zuqc dorh jienv yietc norm deic-bung jiex norm deic-bung weic m'buonv sou zuqc ndortv maengc. Maaih deix zuqc siev ninh mbuo maengc weic zuqc siou jienv deix waac bun ganh doic mienh doqc. Ging-Sou Ziouv nyei waac naaic ndongc naaiv jaaix oc. Da'yietv Ging-Sou dorh daaih beiv taux wuom fioux mbuo nyei hnyouv. Da'nyeic Ging-Sou oc dorh daaih beiv taux zinh zoih jaaix zinh zoih. Da'faam oc, Ging-Sou naaic Ziouv nyei waac dorh daaih beiv taux doic. Singx Nzung Sou 119 zaang 24 yiemc gorngv, Meih njaaux nyei yietc zungv waac bun yie a'hneiv, yaac zoux yie caangh laangh nyei mienh benx doic. Mbuo maaih ziex dauh mbuo zoux haaix nyungc mbuo lorz haaix nyungc oc. Maaih mv dien sic mbuo lorz dieh dauh mienh daaih tengx mbuo caangh laangh zoux mbuo nyei doic oc. Mv baac mbuo nqa'haav jiex dauh mbuo mingh caangh laangh naaic Tin-Hungh nyei waac. Horpc zuqc nor da'yietv jiex dauh mbuo caangh laangh oc, mbuo nyei maengc yietv buangh zuqc haaix nyungc sic, mbuo mangc gaax Ging-Sou hnangv nor gorngv, mbuo zuqc hnangv nor zoux, zuqc hnangv nor ziangh, Ging-Sou nyei waac hnangv nor gorngv mbuo, nyungc-nyungc mbuo buangh zuqc yiem mbuo nyei maengc naaic, Ging-Sou maaih eix leiz gorngv taux mi'aqv. Ging-Sou mv zeiz yietc mouh yietc sekv gorngv taux, mv baac Ging-Sou naaic ninh maaih ninh nyei eix leiz oc, ninh nyei principle gorngv taux naaic mi'aqv. Weic naaiv Ging-Sou Ziouv nyei waac dorh daaih beiv taux doic oc, bun mbuo mangc taux naaiv. Fiev zaang Ging-Sou nyei mienh ninh mbuo gorngv, ninh mbuo bun mbuo mangc taux naaiv hnangv nor, Ziouv nyei waac naaic zoux mbuo nyei doic. Ndaawitv Hungh Diex ninh gorngv ninh kouv naanc, ninh maaih ziex nyungc kuonx hnyouv naaic, haaix dauh orn ninh hnyouv? Ninh gorngv Ziouv nyei waac orn ninh hnyouv benx ninh doic. Mbuo mienh camv oc, mbuo yiem maaih deix hnyouv mbuo lorz dieh dauh mienh, dieh dauh mienh cuotv za'eix daaih corc aengx gauh hoic mbuo, aengx gorngv deix daaih aengx bun mbuo aengx gauh nzauh. Naaiv jienv nyei mbuo zuqc lorz Tin-Hungh oc. Da'feix nyungc Ziouv nyei waac Ging-Sou naaic dorh daaih beiv taux nzung. Yiem Singx Nzung Sou 119 zaang 54 ninh gorngv, Yie yiem lungh ndiev dingc zepv nyei dorngx, meih nyei leiz-nyeic benx yie nyei nzung. Singx Nzung naaiv fiev daaih benx baaux nzung oc. Meih maaih kouv naanc, Ziouv nyei waac naaic benx orn hnyouv, benx meih nyei nzung yiem meih nyei maengc oc. Naaiv hnangv nor, baamh gen nyei nyungc zeiv naaic hnangv nor mbuo buatc oc, maaih mienh nzauh muangx nzung nzauh tengx duqv meih nyei fai oc? Yie buatc maaih ziex dauh ninh mbuo maaih nzauh yiem ninh mbuo maengc daaih muangx nzung nzauh, aengx bun ninh mbuo nzauh gorx, zoux gorx nzauh gorx liemh hnaangx duqv nyanc mv kuv. Baamh gen ninh mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh naaic hnangv nor. Mv baac mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo hiuv duqv Tin-Hungh waac naaic, se gorngv mbuo nzauh, mbuo maaih haaix nyungc kuonx hnyouv, mbuo doqc Tin-Hungh waac, Tin-Hungh waac orn mbuo nyei hnyouv, Tin-Hungh nyei waac naaic nunz mbuo nyei hnyouv, Tin-Hungh waac naaic dorh mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei hnyouv haih faanh fei lunc. Mbuo dorh doqc Tin-Hungh waac, mbuo nyei hnyouv haih zunv dingc hnyouv lorz Tin-Hungh. Naaiv naaic hnangv nor nyei, Ziouv nyei waac hnangv nor tengx mbuo. Da'hmz nyungc, Ging-Sou Ziouv nyei waac dorh daaih beiv taux mueiz-dorngh. Ih zanc naaiv mbuo deic-bung oc, ninh mbuo zoux ziex nyungc daaih gaam nyei jauv oc, zorqv daaih hoic mbuo nyei sin oc. Ih zanc mbuo maaih nziaamv-gaam nyei baengc, maaih ziex nyungc baengc yiem mbuo nyei maengc, mbuo hiuv duqv nyei oc. Ninh mbuo zoux jaav nyei gaam daaih hoic mbuo oc. Mbuo hopv wuom yaac maaih wuom-gaam oc, mbuo nyanc ga'naaiv yaac maaih gaam. Mv baac zinh ndaangc wuov gitv lungh ndiev naaic, ninh mbuo mv haih zoux jaa ga'naaiv oc, jaa gaam daaih. Liuz nor mueiz-dorngh naaic benx yietc nyungc gaam jiex nyei ga'naaiv, natural nyei gaam oc. Ging-Sou nyei waac dorh daaih beiv taux mueiz-dorngh. Singx Nzung Sou 119 zaang 103 ninh gorngv, Yie seix liuz meih nyei waac za'gengh gaam haic. Yiem yie nyei nzuih zungv gauh gaam mueiz-dorngh. Mbuo hiuv duqv mueiz-dorngh naaic, mbuo hiuv duqv mueiz-dorngh naaic, mbuo buatc butv haa zoux duqv ziex nyungc ndie, mbuo buatc taux janx zorqv mueiz-dorngh an jienv haa ndie ziex nyungc dorngx. Natural nyei ninh gaam oc. Ziouv nyei waac gaam bun taux nyanc nyei mienh. Korv-fiqv nyei mienh camv gorqv mbuo laaic duqv gorqv dieh nyungc gauh maaih mueiz, mbuo lorz dieh nyungc daaih nyanc yiem mbuo nyei maengc. Mv baac Tin-Hungh waac naaic ninh gorngv, se gorngv mbuo seix deix nor, mbuo aengx oix seix deix nyanc mv haih dingh nyei aqv. Gaam eix leiz naaic hnangv nor, m'daaih hnangv ngongh mbiec nzauv nor, jaa mbiec nzauv, jaa jaang nqaatv lorz hopv wuom. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaic hnangv nor, se gorngv mbuo hiuv duqv gorngv Ziouv nyei waac naaic gaam hnangv mueiz-dorngh nor bun taux mbuo, mbuo jaa nyanc, jaa tengx mbuo, jaa nyanc, mbuo jaa oix nyanc. Naaiv jienv nyei mbuo mangc taux Ging-Sou dorh daaih beiv taux mueiz-dorngh. Da'luoqc nyungc Ging-Sou oc, Ziouv nyei waac dorh daaih beiv taux dang. Singx Nzung Sou 119 zaang 105 ninh gorngv, Meih nyei waac se hnangv dang ziux yie nyei zaux-mbiec, yaac zoux yie nyei jauv zaangc nyei njang. Yiem wuov 130 yiemc ninh gorngv, Meih nyei waac porv nqoi se hnangv ziux njang nor, bun maiv nangc hiuv camv nyei mienh bieqc hnyouv. Mbuo yiem hmuangx nyei lungh ndiev oc, mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo zuqc zoux njang. Yiem naaiv mv gunv lungh muonz zanc lungh hnoi zanc naaic, mbuo zungv mv nangc hiuv aqv, weic zuqc maaih douz zieqc jienv. Mv baac zinh ndaangc mbuo nyei deic-bung mbuo hiuv duqv mv maaih dang nyei ziangh hoc naaic, mapv maengh mapv hmuangx nyei ziangh hoc naaic nor, maaih norm faav faav fai ni, maaih norm dang fai maaih guaax douz fai nor, zoux duqv njang gorngv mv fungc aqv. Ninh gorngv Ziouv nyei waac hnangv nor nyei aqv. Yiem naaiv lungh ndiev maaih ziex nyungc daaih taux mbuo nyei maengc, mv hiuv duqv oix zuqc hnangv nor zoux, oix zuqc hnangv nor ziangh, oix zuqc hnangv nor hmuangx, maaih ziex nyungc orqv yiem mbuo nyei maengc oc. Mv baac Tin-Hungh nyei waac naaic zoux dang bun mbuo haih mangc duqv buatc jauv, bun mbuo mv caaiv piatv, mv mingh zaaix, mv mingh mbiaauc, mv baac yangh zaqc, bun mbuo mv caaiv zuqc kuotv, mv caaiv zuqc koux, mv caaiv zuqc nqaiv oc. Mv baac bun mbuo haih caaiv duqv horpc jauv yangh ei jienv Tin-Hungh nyei waac. Dang naaic hnangv nor zoux bun mbuo nyei. Tin-Hungh nyei waac naaic hnangv nor bun mbuo mv caaiv piatv, mv caaiv pien, mv caaiv dorngc, mv mingh leih go Tin-Hungh, haih yangh duqv horpc yiem naaiv seix zaangc. Tin-Hungh nyei waac hnangv nor. Ging-Sou Ziouv nyei waac mv daan gorngv beiv taux dang hnangv. Ging-Sou Ziouv nyei waac se a'hneiv hnangv duqv caangv duqv daaih nyei ga'naaiv. Singx Nzung Sou 119 zaang 162 gorngv, Yie weic meih nyei waac a'hneiv hnangv mienh duqv caangv daaih nyei ga'naaiv camv nor. Mbuo mv mingh caangv jiex duqv ga'naaiv oc. A'jang gorngv mbuox mbuo mbiauz daic yiem jienv maengx oc, maaih norm maaih muonz nor, wuom buangv nzengc, mienh mingh mbatc mbiauz. Mv baac yiem mbuo naaiv mingh yietc mong nyei dorngx oc, liuz njang norm jiez sin daaih hnangv, mienh mingh taux za'naaic buatc norm ndoqv nqaai mi'aqv. Mbiauz ndui buangv nzengc yiem wuov, daic nzengc wuov mi'aqv oc. Mv hiuv duqv zoux haaix nyungc janx naaic, mv zeiz hnangv mbuo mienh nor haih mingh nzaaux mbiauz nyanc oc. Liuz daaih buatc ndui buangv nzengc wuov, mv hiuv duqv hnangv nor zoux. Se gorngv mbuo hiuv duqv gorngv mbuo hnangv zinh ndaangc hnoi nor, o, wuom-njang hnangv nor ndortv njiec nor, mbuo mingh caangv duqv deix ga'naaiv oc. Mv baac mbuo mv zoux jiex baeng, mbuo mv hiuv duqv, mv baac zinh ndaangc naaic ninh mbuo zoux baeng naaic hnangv nor. Se gorngv ninh mbuo muangx Tin-Hungh waac, ninh mbuo mborqv oc, win-wangv oc, mborqv duqv hingh nor, haaix dauh mborqv hingh win-wangv, meih caangv duqv haaix nyungc meih nyei oc. Naaiv naaic hnangv nor yaac mbuo ngorc gorx hnaangx, mbuo mv maaih ga'naaiv oc, mbuo jiemc gorx caangv duqv deix ga'naaiv, mbuo win-wangv ga'naaiv, mbuo gengh ndongc naaiv a'hneiv. Tin-Hungh nyei waac naaic ndongc naaiv nyei. Mbuo ngorc Tin-Hungh nyei waac hnangv nor, mbuo duqv daaih mbuo gengh hneiv gorx. Naaiv naaic mbuo nyei deic-bung naaic mbuo mv maaih oc, mbuo maaih ziangh buonv sou. Ih zanc mbuo mv daaih gorngv mbuo maaih sou, mbuo maaih mbuo nyei iPad, mbuo maaih mbuo nyei iPhone, mbuo maaih mbuo nyei ziex nyungc jaa-sic mbuo longc. Mbuo mv jaaix bun mbuo lorqc. Mv baac hnangv yiem deic-bung mv maaih nor, zinh ndaangc wuov gitv lungh ndiev ninh mbuo gorngv ninh mbuo mv maaih daaih ninh mbuo duqv yietc kuaaiv Ging-Sou hnangv. Mv baac meih zuotc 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 liuz aengx bun ganh dauh mienh zuotc. M'deix Ging-Sou ndongc naaiv jaaix nyei aqv. Ziouv nyei Ging-Sou naaiv ndongc duqv caangv duqv daaih ga'naaiv a'hneiv. Da'betv nyungc oc, Ging-Sou Ziouv nyei waac naaiv yietc liuz nzipc nyei buonc. Yiem wuov Singx Nzung Sou 119 zaang 111 yiemc gorngv, Meih njaaux nyei waac se yie yietc liuz nzipc nyei buonc, yaac bun yie nyei hnyouv a'hneiv haic. Ging-Sou fai Ziouv nyei waac naaic gengh jaaix haic, ndongc mbuo nzipc nyei buonc nyei. Yie gorngv taux mbuo nyei fu'jueiv, corc yie nzuonx seix oc, haaix nyungc dongh mbuo haih maaih bun mbuo nyei nzipc liouh bun mbuo fu'jueiv oc, mv maaih jaax-zinh mbuo hiuv duqv nyei. Haih longc nyei fu'jueiv yietc doic ninh mbuo haih longc, haih nzipc jienv mingh dieh doic. Mv haih longc nor, mbuo zoux kouv gorx liemh nyanc sienv duqv nyanc oc, mbuo zoux daaih liouh jienv mbuo nyei fu'jueiv yietc doic hnangv zaaux nzengc mbuo nyei ga'naaiv. Mbuo nzipc liouh bun mbuo naaic, baamh gen nyei ga'naaiv naaic hnangv nor nyei aqv. Mbuo liouh jienv biauv ninh mbuo dorh mbuo nyei maaic mi'aqv. Mbuo maaiz ga'naaiv bun ninh mbuo, ninh mbuo dorh mingh zaaux nzengc yaac maaih nyei hnangv nor. Mv baac yietc nyungc nzipc liouh dongh mbuo haih nzipc liouh bun mbuo nyei fu'jueiv naaic, Ziouv nyei waac oc. Se gorngv mbuo mbuox ninh mbuo taux Ziouv nyei waac, mbuo nzuonx seix mingh ninh mbuo haih siou jienv, maiv haih ndortv. Ninh mbuo haih borqv jienv bun ninh mbuo fun ninh mbuo nyei faqv. Weic naaiv yiem wuov Nzamc Leiz-Latc Sou ninh gorngv, mbuo zuqc njaaux mbuo nyei fu'jueiv, jiez sin zuqc njaaux, bueix njiec zuqc njaaux, mingh wuov jaai-horngc zuqc njaaux, zuqc bun ninh mbuo mv duqv la'kuqv Ziouv nyei waac, weic zuqc Ziouv nyei waac naaic benx yietc nyungc jaaix jiex jienv jiex nyei nzipc liouh mbuo haih bun mbuo nyei fu'jueiv. Naaic hnangv nor nyei. Se gorngv mbuo nzuonx seix oc, mv maaih haaix nyungc bun mbuo fu'jueiv, mbuo yietc nyungc gengh mv maaih oc, mv benx nyungc. Se gorngv mbuo haih mbuox mbuo nyei fu'jueiv, haih ziangh mbuo nyei maengc ei jienv Tin-Hungh waac, haih bun naaiv benx fangx jaaix jiex nzipc liouh bun ninh mbuo weic Tin-Hungh nyei waac. Maaih deix mbuo haih njaaux ninh mbuo taux Tin-Hungh waac, maaih deix mbuo mv haih njaaux ninh mbuo taux Tin-Hungh waac. Mbuo haih ziangh mbuo nyei maengc benx fangx taux Tin-Hungh nyei waac bun ninh mbuo buatc taux. Gorngv naaic Tin-Hungh nyei waac naaic hnangv nor, yie nyei domh mienh mv maaih haaix nyungc bun yie lorqc, mv baac ninh mbuo ziangh gengh hnamv Tin-Hungh nyei, ninh mbuo gengh ziepc zuoqv ei jienv Tin-Hungh nyei waac, ninh mbuo nyei maengc bun yie nzipc liouh naaic dongh naaiv. Naaiv jaaix jiex nzipc liouh mbuo bun oc. Ziouv nyei waac Ging-Sou naaic hietc nyungc hnangv nor, liuz mbuo mangc gaax hietc nyungc haaix nyungc. Ging-Sou zoux nyei gong hietc nyungc. Da'nyeic nyungc mbuo mangc taux Ging-Sou zoux nyei gong hietc nyungc. Da'yietv oc, Ging-Sou Ziouv nyei waac bun ei nyei mienh maaih orn-lorqc. Hietc nyungc hnangv nor, da'yietv nyungc oc, Ziouv nyei waac Ging-Sou naaic bun mienh maaih orn-lorqc. Da'faanh ninh mbuo zoux nyei jauv maiv maaih dorngx nqemh, se gan Ziouv nyei leiz-latc yangh naaiv deix maaih orn-lorqc. Ei Ziouv leiz-latc mienh maaih orn-lorqc. Gan longx ninh gorngv nyei waac se longc nzengc hnyouv lorz ninh wuov deix maaih orn-lorqc. Singx Nzung Sou 119 zaang da'yietv yiemc taux da'nyeic yiemc. Jiez gorn ninh hnangv naaiv gorngv, se gorngv mbuo ei jienv Ziouv nyei waac zoux nyei mienh, mbuo maaih orn-lorqc. Maaih orn-lorqc nyei mienh a'hneiv zien leiz oc. Singx Nzung Sou ninh gorngv a'hneiv zien leiz. Mv daaih gorngv hnamv zien leiz hnangv, a'hneiv zien leiz. Mbuo duqv orn-lorqc weic mbuo doqc, weic mbuo ei, weic mbuo zunv hnyouv ei jienv ziangh dongh mbuo doqc nyei. Orn-lorqc naaic hnangv nor nyei. Orn-lorqc dongh mbuo mv bieqc hnyouv nyei orn-lorqc, mv baac Tin-Hungh bun mbuo weic zuqc mbuo ei jienv Tin-Hungh waac. Naaiv jienv nyei mbuo buatc maaih ziex dauh mbuo buatc taux ninh mbuo maengc zoux haaix nyungc oc, kouv ndaanc nyei sic camv gorx, mv baac buatc ninh mbuo maaih orn-lorqc nyei, weic zuqc ninh mbuo ei jienv Ziouv nyei waac ziangh. Mbuo nyei maengc naaiv yiem naaiv baamh gen gengh nangv gorx nyei, Tin-Hungh bun mbuo daaih naaic gengh yietc qongx yiem naaiv hnangv oc. Mbuo ziangh hnangv nor weic Tin-Hungh naaic jienv haic. Yiem naaiv seix zaangc hnangv nor nyei. Mbuo mangc taux mbuo ganh, mbuo saauv taux mbuo maengc, mbuo zinh ndaangc lunx nyei ziangh hoc, mv gunv mbuo maengc mbuo laaic duqv gorngv mbuo duqv naaiv mbuo a'hneiv, duqv naaiv mbuo a'hneiv, duqv naaiv mbuo a'hneiv oc. Mbuo duqv nzengc deix ga'naaiv mbuo yaac mv maaih a'hneiv. Weic zuqc sorng mv maaih Tin-Hungh, mbuo nyei maengc yietc liuz kungx yiem mbuo nyei maengc oc. Naaiv yietc liuz lorz nyungc daaih dapv. Ging-Sou ninh gorngv taux mbuo, mbuo Ging-Sou Ziouv nyei waac naaic bun ei nyei mienh maaih orn-lorqc. Ging-Sou Ziouv nyei waac naaic bun ei nyei mienh maaih maengc. Yie nyei maengc se hnangv zuqc njiec taux nie-mbung. Tov ziux meih nyei waac tengx yie nyei maengc aengx fingv jiez daaih. Singx Nzung Sou 119 zaang 25 yiemc. Ninh gorngv borqv jienv ninh gorngv, tov maiv dungx bun yie huin mingh mangc maiv lamh longc nyei sic. Tov bun yie yiem meih nyei jauv duqv ziangh maengc. Ei Ziouv nyei waac mienh duqv maaih ziangh maengc. Mbuo mangc taux oc, Ging-Sou ninh gorngv siouc-nyuonh ndaauv oc, ei jienv Tin-Hungh waac. Maaih ziex nyungc mbuo zoux hoic mbuo ganh oc, liuz mbuo nyei maengc nangv mingh. Mv baac se gorngv mbuo ei jienv Tin-Hungh waac, mbuo ziangh ei jienv Tin-Hungh waac, mbuo gengh maaih ziangh maengc. Mv daan gorngv maaih ziangh maengc hnangv, maaih buangv nyei maengc. Mbuo mienh nyei waac naaic mv benx gorngv oc, mv baac Janx nyei waac naaic mv daan gorngv Tin-Hungh gorngv bun yie maaih ziangh maengc hnangv, mv baac bun maaih abundant life, bun buangv nyei maengc nyei. Mv daan gorngv yietc liuz nyei maengc yiem tin-dorngh hnangv, mv baac ih zanc yiem naaiv baamh gen naaiv maaih ziangh duqv buangv. Maaih camv mbuo buatc oc, se gorngv mbuo nyei naaiv seix zaangc mbuo funx daaih mbuo ziangh duqv buangv yiem mbuo nyei maengc nyei fai? Naaiv mbuo zuqc hnamv taux naaic hnangv nor nyei. Tin-Hungh nyei waac naaic, mbuo nangh nyei oc. Mv daan gorngv nangh nyei hnangv, haih nzopv taux mbuo nyei maengc, nzopv taux mbuo fim, mbungv-fim mbungv-daaux, haih zaah taux mbuo nyei maengc. Se gorngv Tin-Hungh waac hnangv nor zoux bun mbuo, haih zorc mbuo hnangv nor zoux naaiv, mbuo nyei maengc hnangv haaix nor? Da'faam nyei oc, Ging-Sou ninh gorngv taux oc, Ziouv nyei waac Ging-Sou naaic, ei nyei mienh maaih qaqv. Singx Nzung Sou 119 zaang 28 yiemc ninh gorngv, Yie nyei hnyouv nzauh duqv kouv hnangv yuqc nzengc nor. Tov ziux meih nyei waac tengx yie henv jiez daaih. Meih maengc nzauh, meih maengc maaih haaix nyungc kouv? Ninh gorngv Ging-Sou nyei waac bun mbuo haih henv jiez daaih. Ziex nzunc nor maaih faix-fiuv sic oc, yie hnamv taux, hnamv taux, hnamv taux mv deix sic, hnamv gorngv za'naaic nzauh gorngv bueix mv njormh oc. Mv baac se gorngv meih doqc taux Tin-Hungh waac, Tin-Hungh waac orn mbuo nyei hnyouv, bun mbuo henv jiez daaih, bun mbuo fingv jiez daaih, bun mbuo nyiemz jiez daaih. Ninh gorngv Ziouv nyei waac, ei Ziouv nyei waac nyei mienh, mv daan gorngv maaih orn-lorqc, ei Ziouv nyei waac mv daan gorngv maaih maengc, ei Ziouv nyei waac mienh maaih qaqv. Mbuo buatc oc, maaih zuqc haaix nyungc mbuo buatc mienh butv baengc kouv gorx, mv baac buatc haaix jangx ninh mbuo hnyouv maaih qaqv nyei, sienx wuonv Tin-Hungh nyei, weic zuqc Tin-Hungh nyei waac. Da'feix nyungc, ei Ziouv nyei waac fai ei Ging-Sou nyei mienh oc, ninh mbuo ei Ziouv nyei waac mienh duqv bungx nqoi. Singx Nzung Sou 119 zaang 45 yiemc gorngv, Yie ziouc yangh bungx nqoi nyei jauv weic zuqc yie ei jienv meih nyei hatc maaz, ei jienv meih nyei hatc nyei waac. Naaiv mbuo buatc oc, bungx nqoi oc, bungx nqoi yiem zuiz, bungx nqoi yiem mienv nyei buoz-ndiev, bungx nqoi daaih bun mbuo buoqc zaangc Tin-Hungh, bungx nqoi daaih mbuo gan longx Tin-Hungh. Ziouv nyei waac Ging-Sou hnangv nor nyei, mbuo hiuv duqv zien leiz, zien leiz ziouc bungx nqoi mbuo. Yiem Siang-Ging-Sou Yo^han Sou 8 zaang 32 yiemc, zien duqv bungx nqoi yiem naaiv seix zaangc nyei maengc se muangx Ziouv nyei waac. Mv muangx Ziouv nyei waac nor, mbuo mv duqv bungx nqoi oc. Mbuo buatc naaiv hnangv nor gorngv taux naaiv, yie jangx zuqc zinh ndaangc lunx nyei ziouc hnangv nor. So mbuo mangc taux fu'jueiv ziouc hnangv nor. Se gorngv maaih dauh fu'jueiv muangx domh mienh nyei waac, maaih dauh fu'jueiv mv muangx domh mienh nyei waac nor, mbuo funx daaih haaix dauh gauh duqv bungx nqoi? Yie gorngv mbuo muangx waac wuov dauh duqv bungx nqoi oc. Weic zuqc haaix nyungc? Muangx waac wuov dauh nor mbuo gorngv, Die aac, maa, bun deix nyaanh yie zoux naaiv oc. Meih die meih maa mbuo bungx hnyouv meih nyei weic zuqc meih gengh hnangv nor zoux nyei, mv naaic taux haaix nyungc bun meih mi'aqv. Mv baac zorqv mv muangx waac nyei mienh oc, Die aac, maa, bun yie longc naaiv zoux naaiv, zeiz deix baav ninh gengh maaiz naaic, maaiz naaic oc. Mv baac ninh gorngv, Meih gengh maaiz naaic fai? Meih longc nyaanh zoux haaix nyungc aqv? Weic zuqc ninh mbuo zuqc cai taux weic zuqc ninh mv muangx waac oc, mv ei. Zinh ndaangc ninh gorngv ninh oix longc naaiv, ih zanc ninh longc naaiv. Mingh nziaauc yaac fih hnangv nyei. Se gorngv meih muangx waac nor, meih gorngv mbuox meih maa, Die, die, yie mbuo mingh naaiv nziaauc, maa, yie mingh naaiv nziaauc, meih mbuox ninh mbuo gorngv, Aengx gunv mingh maah. Aav dangh ninh mbuo heuc meih, meih daaih yiem naaic oc. Mv muangx waac nor gorngv, Die maa, yie mingh mv buonc mienh biauv nziaauc, aav dangh heuc daaih mv yiem mi'aqv, mingh ganh norm dorngx mi'aqv. Dieh nzunc ninh mbuo naaic taux nor mv duqv bungx nqoi mi'aqv, weic zuqc ninh mbuo mv ei. Duqv bungx nqoi naaic weic zuqc mbuo ei jienv Ziouv nyei waac oc. Dieh nzunc nor mbuo naaic mbuo domh mienh, yie mingh naaic domh mienh mv bun mingh aqv. Naaiv bun mbuo mangc faaux, zien duqv bungx nqoi naaic yiem naaiv seix zaangc naaiv ei Tin-Hungh nyei waac. Yiem mbuo nyei deic-bung yaac fih hnangv oc, zien duqv bungx nqoi naaiv deic-bung naaic ei jienv Tin-Hungh waac gengh duqv bungx nqoi gorx. Mbuo nyei maengc haih ziangh duqv buangv, haih ziangh duqv gaux yiem naaiv seix zaangc. Da'hmz nyungc oc, Ging-Sou Ziouv nyei waac zorngv mbuo ei jienv nyei mienh oc, mbuo maaih cong-mengh. Ging-Sou ninh gorngv, Tov ceix bun yie maaih cong-mengh caux wuonh zaang, weic zuqc yie sienx meih nyei lingc. Singx Nzung Sou 119 zaang 66 yiemc. Mbuo kungx haih lorz buatc zien cong-mengh caux lingh wuonh nyei jauv oc, yiem Ging-Sou hnangv. Yie sienx gorngv hnangv nor. Mbuo buatc oc, maaih ziex dauh ninh mbuo hoqc hlang gorngv fungc aqv, duqv doctor degree, duqv PhD oc, jaa hoqc jaa hlang, ninh mbuo jaa ngaengc Tin-Hungh, jaa leih go Tin-Hungh. Maaih haaix nyungc jaax-zinh bun ninh mbuo ih zanc hoqc duqv hlang gorx ndortv deic nyuoqc nqa'haav hingv naaic? Mv maaih oc. Mv gunv mbuo mv hiuv duqv haaix nyungc, mv baac zorngv mbuo hiuv duqv zien lingc zien leiz, mbuo maaih zien cong-mengh oc, se gorngv mbuo muangx Tin-Hungh nyei waac, ei jienv Tin-Hungh nyei waac. Mv gunv gorngv baamh gen jiex mi'aqv oc, mv baac mbuo yietc liuz duqv caux Tin-Hungh yiem gauh jaaix jiex nyungc-nyungc. Da'luoqc nyungc oc, Ging-Sou Ziouv nyei waac bun ei nyei mienh maaih longx nyei doic. Se gorngv mbuo oix longc longx nyei doic oc, mbuo zuqc ei Tin-Hungh nyei waac, oix zuqc muangx Tin-Hungh waac. Singx Nzung Sou 119 zaang 63 yiemc gorngv, Da'faanh taaih meih, ei jienv meih hatc nyei waac zoux wuov deix, yie caux ninh mbuo zoux doic. Ninh hnangv nor gorngv oc, hiuv Ziouv nyei waac, ei Ziouv nyei waac, mv deix mienh nor caux mbuo zoux doic gauh horpc jiex. Mbuo naaic gaax mbuo ganh oc, mbuo naaic hnamv Ziouv nyei waac, ei Ziouv nyei waac mienh naaic, caux mbuo yaac gauh hungh hec. Weic zuqc ninh mbuo caux mbuo naaic, ninh mbuo hnamv nyei jauv, ninh mbuo zoux jauv oix ceix mbuo, mv zeiz oix caeqv mbuo. Hnangv nor mbuo caux doic gauh haih lauh. Gorngv taux naaiv, yie maaih dauh doic nor duqv 24 hnyangx. Mv dauh janx-doic naaiv caux yie zoux doic lauh jiex wuov dauh janx yiem Meiv Guoqv deic-bung oc. Zinh ndaangc mbuo taux daaih lauh lorqc, mv baac mv dauh janx 24 hnyangx. Liuz jiex daaih ninh gorngv ninh mbuox yie, ninh maaih hnoi yie gorngv mbuox mbuo, ninh gorngv mbuox yie ninh caux yie nyanc hnaangx nor. Yie gorngv, O, meih caux yie nyanc hnaangx nor aqv. Liuz mbuo mingh nyanc hnaangx. Liuz ninh mv dauh naaiv ninh nyanc ga'soiv kuv daaih, mingh haaix dauh nyanc hnaangx kungx nyanc ga'soiv hnangv daaih loh. Naaiv hnangv mbuo mienh nor, ndamv fa'ziu daaih nyanc daaih caux yie fih ndongc nyei, weic zuqc wuov zanc yie mbuo faix nyei oc. Yie nyei maa zoux fa'ziu daaih bun yie, yie bun jienv ninh nyanc jienv oc. Liuz ih zanc naaic dongh mbuo bun fa'ziu daaih maaih camv zengc wuov, yie aengx dorh mingh bun deix ninh. Liuz ninh aengx bun deix ninh die, ninh daaih caux yie mbuo nyanc fa'ziu fih hnangv nyei. Zoux mv dauh janx-doic baeqc doic naaiv hnangv nor, ninh caux yie zoux doic longx haic doic. Liuz nzunc hnoi nor, weic zuqc haaix nyungc haih caux yie mbuo zoux doic ndongc naaiv lauh oc? Weic zuqc ninh longc jienv auv, ninh yaac longx nyei mienh. Ninh auv yaac longx nyei mienh. Yie maa mbuo buatc nyei oc, ninh mbuo gorngv, dauh janx-baeqc nor, ninh auv gengh longx nyei auv. Weic zuqc camv nyei mbuo buatc lorqc, mbuo haiz taux ziex fingx mienh caux mbuo mv fih hnangv. Mv baac mv fingx mienh naaiv, haaix nyungc ninh zoux da'hnangv mbuo mienh nor, ninh mbuo gorngv oc, ninh mbuo gengh ceng nyei, ninh mbuo gorngv naaic gengh longx nyei mienh. Weic zuqc ninh mbuo maaih hnyouv lorz Tin-Hungh, ninh corc gorngv mbuox yie, meih hiuv duqv nyei, ih hnoi oc, ninh nyei sieqv ziouc wuom nyei leiz aqv ih hnoi. Yie gorngv, o, doix zuqc naaiv Sunday mingh oc, mv haih mingh mangc. Mv zeiz yie zungv horpc zuqc mingh mangc nyei, weic zuqc ninh caux yie zoux doic 24 hnyangx. Naaic gengh jienv nyei gorngv, naaiv hnangv nor, ei Ziouv nyei waac oc, benx longx nyei doic weic zuqc hiuv Ziouv nyei waac mienh, meih hiuv yie hiuv oc, mbuo i dauh zoux horpc Tin-Hungh nor, mbuo i dauh haih benx longx nyei doic. Gorngv zeiz hnangv nor nor, meih zoux mv longx oc, yie zoux longx, ninh yaac mv oix caux meih, meih yaac mv oix caux ninh mi'aqv. Zorngv mbuo i dauh mv zoux doic, Ging-Sou ninh gorngv, yiem wuov da'yietv Yo^han Sou da'yietv zaang ninh gorngv, se gorngv mbuo i dauh yangh njang nyei jauv, mbuo ziouc haih zoux doic. Maaih leiz gorngv meih zoux zuqc yie zoux zuqc nor, mbuo haih benx doic hnangv. Meih zoux dorngc yie zoux zuqc nor, mbuo mv haih benx doic mi'aqv. Weic naaiv camv nyei oc, zorngv zien doic nor, meih zoux dorngc yie gorngv mbuox meih, meih zoux zuqc yie ceng meih. Naaic zien doic naaic hnangv nor. Liuz weic naaiv ninh gorngv ei Ziouv Ging-Sou nyei mienh naaic benx zien doic nyei mienh oc. Mbuo mangc taux naaic hnangv nor. Mv daan hnangv yie gorngv nor, zoux doic naaic weic zuqc haaix nyungc hnangv yie gorngv nor, caux mbuo zoux doic naaic weic zuqc oix zuqc maaih nyungc benx mbuo nyei cih cunx ndorqc, maaih nyungc zuqc dorngc nyei yiem mbuo nyei maengc hnangv nor. Da'cietv nyei oc, Ging-Sou Ziouv nyei waac naaic orn mienh nyei hnyouv. Singx Nzung Sou 119 zaang 50 yiemc gorngv, meih laengz nyei waac bun yie maaih maengc ziangh. Yie zuqc naanc zingh nyei ziangh hoc ziouc orn yie nyei hnyouv. Ziouv nyei waac, ei jienv Ziouv nyei waac orn mbuo nyei hnyouv. Zuqc zeqc naanc, zuqc kouv naanc, zuqc naanc zingh nyei ziangh hoc Ziouv nyei waac orn mbuo nyei hnyouv. Mbuo buangh zuqc kouv naanc naaic mv maaih haaix dauh haih orn duqv mbuo hnyouv oc. Buangh zuqc mienh daic oc, maaih haaix dauh gorngv duqv hnyouv mv zuqc nzauh. Maaih haaix dauh caux dauh mienh yiem 30, 40 hnyangx, 50, 60 hnyangx, haaix dauh mv nzauh oc. Meih gorngv nzauh, ninh mbuo daaih nzauh nyei. Mv baac yie sienx gorngv nduqc nyungc dongh mbuo, ninh mbuo haih orn duqv ninh mbuo hnyouv naaic, ninh mbuo nzauh nyei mv baac mv dungx nzauh hnangv mienh maiv lamh kaux dorngx, maiv lamh hnamv dorngx nor. Ninh mbuo nzauh nyei mv baac ninh mbuo haih maaih lamh hnamv, weic zuqc ninh hiuv duqv gorngv, se gorngv sienx Tin-Hungh nor, ninh mbuo mingh ndaangc mi'aqv oc, ninh mbuo mingh caux Tin-Hungh yiem mi'aqv. Mv lauh yie duqv caux ninh mbuo yiem, mv lauh yie duqv buatc ninh mbuo. Yie nzauh nyei mv baac mv hnangv mienh nor maiv lamh kaux dorngx. Yie nzauh mv baac maaih lamh kaux dorngx nyei nzauh. Mbuo haih hnangv nor, mbuo haih dorh Tin-Hungh waac daaih orn. Tin-Hungh nyei waac, ei Tin-Hungh waac naaic orn mbuo nyei hnyouv naaic hnangv nor. Mv gunv mbuo maaih naanc zingh, hnangv maaih mienh butv baengc mv haih longx oc. Hnangv nyei doic nor mv haih longx, maaih cancer mv haih longx, yiem wuov nziaamv. Buoz mv haih nanv meih buoz nor, ninh mbuo gorngv, nanv buoz dangh nzauh jienv mbuo butv haa fai haih jiex ninh fai ninh sin haaix nyungc baengc mv haih tengx mborqv aqv. Buatc gu'nguaaz fun cuotv seix daaih mv haih mingh mangc, weic zuqc mingh ndie-sai biauv maaih baengc camv haic. Mangc aqv, zuqc yiem go nyei mangc mv haih hopv. Mbuo mangc taux naaiv oc, mv nzunc hnoi naaic maaih haaix nyungc orn duqv ninh mbuo hnyouv oc? Meih haih gorngv haaix nyungc orn ninh mbuo hnyouv? O, mv dungx nzauh oc. Meih mv buangh jiex maaih haaix hiuv duqv ninh mv nzauh? Mbuox ninh auv mv dungx nzauh oc, bungx hnyouv Tin-Hungh oc. Meih mv seix jiex meih maaih hiuv duqv. Mv baac Tin-Hungh nyei waac nduqc nyungc hnangv. Yie sienx gorngv sienx Yesu nyei mienh, mbuo buangh ziex nyungc sic naaiv seix zaangc oc. Mv baac Ging-Sou, Ziouv nyei waac naaic nduqc nyungc dongh haih orn mbuo hnyouv, weic zuqc Ziouv nyei waac laengz nduqc nyungc dongh mbuo haih kaux duqv wuonv nyei laengz. Naaiv yie sienx gorngv hnangv nor. Weic naaiv se gorngv mbuo mingh taux buangh zuqc mienh kouv naanc nyei jauv, mbuox ninh mbuo Tin-Hungh nyei waac nduqc nyungc hnangv. Ndaawitv ninh gorngv Tin-Hungh nyei waac oc, bun ninh maaih lamh kaux dorngx. Tin-Hungh nyei waac nduqc nyungc bun ninh maaih lamh hnamv dorngx orn ninh hnyouv. Da'betv nyungc oc, Ging-Sou Ziouv nyei waac, se gorngv mbuo ei jienv Ziouv nyei waac oc, ninh goux jienv mbuo norm zaux mbiec oc, caaiv nyei dorngx bun mbuo haih caaiv duqv jienv. Gorngv taux naaiv mbuo mv hiuv duqv lorqc, yiem mbuo deic-bung naaic mbuo caaiv haaix dauh cement, caaiv haaix dauh ngaengc gorngv maiv haaix dauh caaiv jiex piatv jiex loc hnangv nor. Mv baac yie bun mbuo gox baan mbuo mangc hnangv nyiex jui yiem mbuo deic-bung nor. Nyiex jui yiem mbuo deic-bung mv baac nyiex njiec juiz gorngv nyiex jienv maeqc cipv jienv buangv nzengc jiex oc. Nor meih ndorpc nor maeqc haih ndortv nyei oc. Liuz nor wuov zanc meih faix fim gorngv njiec, mv baac meih longc zaux nqo gox jienv njiec deix juiz nyei dorngx luic jienv njiec oc. Mv baac meih yietv caaiv zuqc mba'piatv oc, m'daaih gengh luic jienv njiec, nanv haaix dauh nanv jienv, maeqc bungx plorqv nyei ndortv nzengc njiec wuov ndaangc, aengx caaiv zuqc maeqc maiv gaengh ndorpc jui king ziex nyungc oc. Mbuo maengc naaiv seix zaangc naaiv hnangv nor, mv maaih Tin-Hungh waac naaiv hnangv nor, weic zuqc mv maaih cih cunx ndorqc, mv maaih gorn-ndoqv naaic, mbuo caaiv haaix nyungc mbiaangc, mv nyungc baac mv nyungc haaix ndau baac caaiv haaix ndau mbiaangc. Weic naaiv maaih ziex dauh mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc, ndaam mengh sienx Tin-Hungh mienh mbuo caaiv zuqc ndorpc weic zuqc mbuo njiec juiz mbiaangc, weic zuqc mbuo mv maaih Tin-Hungh nyei waac daaih bun mbuo haih caaiv wuonv. Ninh gorngv naaiv hnangv, ninh gorngv Singx Nzung Sou 119 zaang 133 yiemc gorngv, Tov meih longc meih nyei waac bun yie nyei zaux-mbiec haih caaiv duqv jienv. yaac maiv dungx bun haaix nyungc zuiz gunv yie. Singx Nzung Sou 119 zaang 133 yiemc ninh gorngv, Tov longc meih nyei waac bun yie nyei zaux-mbiec haih caaiv duqv jienv. Maaih ziex dauh zungv ca'dienv caaiv ndorpc haac. Mbuo maaih ziex nyungc mbiaangc gorx caaiv jienv oc. Maaih deix se maaih nyungc nanv jienv bun mbuo zungv oix ndortv haac. Mv diuh ndiangx ndutv fai mv diuh hauv ndutv naaic, mbuo zungv njangx njiec ndiev oc. Weic zuqc mbuo mv maaih Tin-Hungh waac. Sienx Yesu nyei mienh nyei maengc naaic hnangv yangh jauv nor oc. Yietc laamz yietc laamz naaic mbuo zuqc faix fim nyei yangh. Zorngv mv zeiz hnangv nor mbuo haih caaiv zuqc ndorpc, haih caaiv piatv. Zorngv piatv yietc kang nor mv zeiz piatv yietc kang hnangv. Yietv caaiv zuqc mbiaangc daaih njiec nor, bungx blorqv bungx blorng ziex nyungc njangx ndortv nzengc. Hnangv mienh nyiex hauv nor fai ndaam hauv nor, ndorpc nor hauv mv daan naaiv dopv zuqc meih jaang hnangv oc. Hauv ndortv njiec ziex kang, njangx njiec ziex norm dorngx. Bun mbuo mangc taux mbuo sienx Tin-Hungh mienh maengc naaic yangh hnangv nor, yietc mbiec yietc mbiec mbuo zuqc yangh longx. Mbuo haih yangh duqv weic zuqc Ziouv nyei waac oc, zoux mbuo wuonv nyei dorngx bun mbuo haih caaiv duqv zuqc. Tin-Hungh nyei waac gorngv heuc mbuo zoux, mbuo zoux. Tin-Hungh nyei waac gorngv heuc mbuo mv duqv zoux, mbuo mv duqv zoux. Heuc mbuo mv duqv zoux naaic maaih leiz gorngv mv duqv hoic meih ganh, mv dungx bun meih zuqc nzauh, mv dungx bun nzuqc baqv zuqc meih. Tin-Hungh heuc mbuo zoux gorngv gunv zoux aqv, longx nyei, zoux duqv tengx duqv meih. Ging-Sou nyei waac hnangv nor. Maaih camv gorngv sienx Tin-Hungh mienh ninh mbuo buatc Tin-Hungh waac mv zeiz hnangv nor buatc oc. Ninh mbuo buatc Tin-Hungh waac laaic duqv gorngv naaiv gengh aapv yie nyei sic, hoic yie nyei jauv, mv duqv zoux naaiv, mv duqv zoux wuov. Ninh mbuo mv buatc taux hnamv nyei die gorngv nyei waac njaaux taux mbuo. Naaic hnangv nor nyei. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh zorngv mbuo mv maaih hnyouv oc, taux mv norm qangx fai taux mv kang, mbuo mv haih hlo benx domh mienh. Sienx Tin-Hungh mienh taux mv kang gorngv Ziouv nyei waac naaiv Tin-Hungh nyei waac oc, mbuo oix hiuv duqv Tin-Hungh zuqc hiuv duqv mbuo nyei waac. Tin-Hungh waac longx nyei sic bun mbuo, mbuo zuqc hiuv duqv, mbuo zuqc ei, mbuo zuqc hnamv, mbuo zuqc hanc, mbuo zuqc hoqc. Mbuo mv maaih hnyouv hnangv nor nor, mbuo mv maaih haih hlo, haih hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac, hiuv duqv Tin-Hungh za'eix. Da'faam nyungc mbuo hoqc taux oc, se gorngv mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac Ging-Sou oc, mbuo hiuv duqv ei Ging-Sou mienh duqv haaix nyungc oc, hnangv nor mbuo Ging-Sou naaic mbuo zuqc hnangv nor zoux. Ging-Sou naaic, what to do with the Bible, Janx nyei waac gorngv what to do with the Bible. Mv buonv sou naaiv mbuo zuqc hnangv nor zoux aqv. Mbuo zuqc hnangv nor zoux aqv. Da'yietv nyungc oc, mbuo zuqc hnamv Ziouv nyei waac. Ging-Sou gorngv Singx Nzung Sou 119 zaang 97 yiemc gorngv, O yie za'gengh hnamv meih nyei leiz-latc, yie ziangh hnoi maiv dingh liouh nyei fei fangv. Hnangv nor fai oc? Meih hnamv Tin-Hungh nyei waac fai? Naaiv Tin-Hungh nyei waac meih zuqc hnamv ninh, ziangh hnoi maiv dingh liouh fei fangv. Lungh muonz nyie daaih mbeix buatc haaix njormh jiez sin hnamv taux Tin-Hungh nyei waac. Mv zeiz hnamv taux meih mbeix jauv. Hnangv yie gorngv nor, zorngv mbuo hnamv taux ziex nyungc nor, mbuo hnamv naaiv hnamv wuov, hnamv naaiv mbuo mbeix taux naaiv jiex daaih mbuo hnamv ziex nyungc nyei. Bueix njormh lungh muonz zanc mbuo maaih ziex nyungc kuonx hnyouv mbuo hnamv taux nyungc, hnamv taux Tin-Hungh nyei waac. Mbuo hnangv haaix nor zoux oc, bun meih, bun Ziouv nyei Ging-Sou, bun Ziouv nyei waac naaiv, bun cing gorngv mbuo hnangv haaix nor hnamv Tin-Hungh. Meih hnangv haaix nor zoux bun Ziouv, meih hnangv haaix nor hnamv Tin-Hungh. Meih a'hneiv doqc, a'hneiv zipv, a'hneiv ei nyei fai oc? Naaiv naaic hnangv nor nyei. Ziouv nyei waac naaiv mbuo oix zuqc hnamv. Maaih camv nyei hnangv yie gorngv nor, lorz mv buatc nor Ging-Sou oc. Zorngv mbuo mbu'ndongx nyei mienh mv zuqc benx hnyouv lorqc, maaiz camv buonv deix haaix norm dorngx an jienv oc. Yie yiem yie doqc sou nyei dorngx oc, maaih zoqc zoqc 30 buonv Ging-Sou oc yie wuov. Siang-Ging-Sou nyei zorngv mbuo qiemx zuqc longc maaih. Mv daaih naaiv oc, maaih ziex ziepc nyungc waac. Haaix nyungc waac mbuo hnamv taux oc, maaih nyei yiem jiex gu'nguaaic naaic. Maaih deix mbuo ganh zungv haih doqc mv baac mienh bun mbuo daaih. Ging-Sou haaix ndau maaih oc, haaix nyungc maaih nzengc ih zanc naaic. Mbuo nyei jorngx mingh, mbuo nyei phone, haaix nyungc maaih nzengc Ging-Sou aqv. Mbuo maaih nyungc hnyouv hnamv fai mbuo zueiz jienv ndau doqc diuh nyungc. Hnangv yie gorngv nor, mbuo haih zueiz jienv mangc ga'naaiv oc, mangc Janx bungx cuotv daaih. Norm ga'naaiv hnangv yie gorngv nor, naaiv naaic mbuo maaih ziex nyungc mbuo haih daaih zoux. Zoux longx nyei sic fai zoux waaic sic, zoux benx jiex in nyei sic fai oc. Ih zanc Meiv Guoqv deic-bung ninh mbuo gorngv maaih nqorngv-famv nyei baengc camv weic zuqc mienh jiex in taux naaiv deix sic. Ninh mbuo gorngv maaih mienh oc, ninh mbuo gorngv, Ov, naaiv yie maaih naaiv doqc Ging-Sou zeiz lorqc. Meih koi daaih doqc Ging-Sou longx gorqv. Mv baac maaih deix mienh jiex in daaih mangc gorx yiem nyungc ga'naaiv, mangc gorx ninh mbuo fangx nangh yiem naaiv oc, jiex in daaih. Maaih deix mienh gorngv gorngv ninh mbuo nyei phone, gorngv gorngv ninh mbuo waac jiex in daaih, lungh ndorm jiez sin daaih mangc gaax haaix dauh heuc ninh mbuo, jiez sin daaih mv zoux nyungc nyaah mv nzaaux da'yietv jiex nyungc mangc ninh mbuo jaa-sic ndaangc. Ninh mbuo hnangv nor mingh daaih haaix ndau baac haih leih mv ndutv ninh mbuo, gu'nguaaz zungv haih leih duqv ndutv nyei. Mv baac ninh mbuo la'kuqv ninh mbuo jaa-sic nor, mv gunv ndongc haaix go oix zuqc nzuonx mingh zorqv dangh. Nzauh jienv mv maaih naaiv nor, dauh mienh heuc yie daaih, yie mv haiz mienh mv bei. Mv baac ninh mbuo dorh daaih jaiv sin gorngv, Ov, daaih yie maaih jiepv sic nor, mv haih heuc mienh naaiv. Zinh ndaangc meih mv maaih, maaih jiepv sic daaih heuc mienh nyei oc. Mv baac Meiv Guoqv deic-bung ninh mbuo gorngv weic mv deix Janx zoux naaiv nduov mbuo nqorngv-famv waaic. Maaih deix mienh wuov heuc mv haiz, meih zoux hnyouv aqv, maaih hnoi baav yie mv bungx daic nor, yie baac mv bungx nyei phone zieqc. Ninh mbuo gorngv, Ov, mbuo zei zinh ndaangc oc, zei nyienc hnaangx. Ih zanc ninh mbuo gorngv Meiv Guoqv deic-bung mv zeiz gorngv zei nyienc hnaangx loh. Oix zuqc zei mv longc mv deix jaa-sic, weic zuqc mbuo deic-bung mienh jiex in daaih. Mbuo buatc oc, i hmuangv zueiz jienv ndau nyanc hnaangx, ga'mienh pan ga'mienh ga'naaiv. Ninh mv daan hnangv, paan ga'naaiv ninh mbuo gorngv waac ninh mbuo corc mv gorngv yiem dieh, ninh mbuo zatv bun ninh mbuo dieh. Maaih dauh mienh ninh gorngv, yie haiz ninh mbuo gorngv ninh mbuo auv zueiz jienv nyiec ting, ninh nqox yiem biauv coux, mv oix heuc ninh nqox oc. Heuc naaic guangc nyei qiex zatv mbuox ninh nqox, zatv naaiv ninh nqox mangc aqv, haiz ba'ling daaih naaiv ninh nqox mangc aqv, heuc naaiv ninh nqox maiv muangx. Ninh mbuo hnangv nor zoux gorn ninh mbuo jiex in daaih hnangv nor. Ging-Sou ninh gorngv mbuo zuqc hnamv Ziouv nyei waac ziux yie fei fangv naaic hnangv nor. Norm-norm ziangh hoc se gorngv mbuo ndongc naaiv jienh dorh mbuo ga'naaiv nor, naaiv mv zeiz mbuo ganh yie mv baac hnangv nor, mbuo mingh haaix ndau buatc ndiux jienv naaiv ga'naaiv, hnangv nor mbuo zuqc koi daaih doqc Tin-Hungh waac, mv dungx koi daaih mangc diuh nyungc, zoux diuh nyungc, bungx nzung. Maaih ziangh hoc mbuo zuqc muangx nyei lorqc, mv baac mbuo zuqc mangc Tin-Hungh waac koi daaih naaic nongc benx jaaix nyei aqv. Mbuo dingh yietc hlaax nyieqc mbuo se gorngv mbuo ndortv 200 ndorn oc, mbuo maaiz naaiv mbuo nyei mv deix ga'naaiv naaiv, yietc hlaax nyieqc 210 hnyangx 22,000 nyaanh. 22,000 nyaanh. Mbuo dorh mingh guangc longc naaiv nor, mbuo zuqc longc daaih hoqc Tin-Hungh nyei waac nyei aqv. Mv dungx longc daaih. Ih zanc naaiv se gorngv mbuo hoqc taux haaix nyungc baac, mbuo mv haih doqc, mbuo zatv daaih ninh ganh doqc Tin-Hungh nyei waac. Mbuo hoqc taux mv joux waac gorngv haaix nyungc ninh ganh zatv daaih mbuox mbuo. Zinh ndaangc loz-hnoi nyei waac hnangv nor gorngv ninh zatv daaih mbuox mbuo nzengc, porv mengh nzengc mbuox mbuo, mbuo haih doqc naaic. Naaiv gengh mbienc gorngv bun mbuo, mbuo gengh zuqc hnamv Tin-Hungh nyei waac. Mbuo zuqc hnamv Ziouv nyei waac. Da'nyeic nyungc, mbuo zuqc zieqv duqv Ziouv nyei waac nyei jaax-zinh. Singx Nzung Sou 119 zaang 72 yiemc ninh gorngv, Meih nyei nzuih gorngv cuotv nyei leiz-latc weic yie gauh maaih lamh longc jiex cin-cin waanc-waanc jiem nyaanh. Maaih deix mienh aeqv, mv zeiz gorngv cin-cin waanc-waanc hov, zorqv i ziex baeqv an jienv gorngv ginv Ging-Sou fai ginv deix nyaanh, maaih haaix dauh ginv Ging-Sou? Mv baac dongh ninh mbuo hnamv Tin-Hungh nyei waac deix oc, ninh mbuo gengh nyei. Ninh mbuo gorngv Ziouv nyei nzuih gorngv cuotv nyei waac naaic gauh jaaix jiex cin-cin waanc-waanc nyei jiem nyaanh. Zieqv duqv Ging-Sou nyei jaax-zinh fai gorngv jaaix benx longx jiex nyei yietc nyungc Giduc nyei mienh haih zieqv duqv oc. Maaih deix mienh gengh hnangv nor nyei. Ninh mbuo gengh hnamv Tin-Hungh waac, gengh a'hneiv Tin-Hungh waac, gengh hiuv duqv Tin-Hungh waac maaih jaax-zinh. Maaih mienh longc ninh mbuo maengc ndortv ninh mbuo nyei nziaamv weic zuqc liouh jienv deix Ging-Sou bun mbuo haih doqc. Maaih mienh siev jienv ninh mbuo maengc faan deix Ging-Sou weic bun mbuo haih doqc yiem mbuo nyei waac. Zieqv duqv Ging-Sou nyei jaax-zinh naaic gengh benx longx nyei Giduc mienh. Ziouv nyei waac horpc zuqc maaih jaax-zinh gauh camv jiex nyungc-nyungc yiem naaiv baamh gen nyei. Naaiv mangc taux naaiv hnangv nor, douz ziec mbuo biauv oc. Mbuo mangc California wuov mbuo hnangv, yiem mbuo naaiv deic-bung haanz daaih oc, jiex daaih naaiv deix norm buoqc zaangc naaiv yiem ndiev maengx Bay Area faaux daaih wuov oc, maaih 1500 norm biauv ziec. Liuz yie buatc yie mangc duqv hiuv nyei, ninh mbuo sienx Tin-Hungh mienh, mv sienx Tin-Hungh mienh ninh mbuo gorngv taux ninh mbuo ziec nyei biauv naaic, yie mangc duqv hiuv deix deix nyei. Liuz gorngv mingh gorngv daaih nor, dangh ninh mbuo gorngv yie mbuo laengz zingh Tin-Hungh nyei, yie mbuo duqv maengc ziangh, mbuo hiuv duqv ninh mbuo sienx Tin-Hungh nyei oc. Mv baac mangc ninh mbuo gorngv waac jiez gorn, ninh mbuo hiuv duqv ninh gorngv, O, yie mbuo laengz zingh haic. Zeiz nyei ga'naaiv ziec njang nzengc, yie mbuo ndeic, yie mbuo nyei ong aac, yiem naaiv hlo daaih, nyei die mbuo yiem naaiv hlo daaih, yie yiem naaiv hlo daaih, nyungc-nyungc ziec njang nzengc, buo doic mienh nyei fangx ziec nzengc. Mv baac gengh a'hneiv gorx yie mbuo corc duqv maengc ziangh, mv maaih haaix dauh zuqc mun zuqc kouv saeng-kuv mv zuqc daic. Laengz zingh nyei, mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei oc. Mv baac liuz aengx maaih dauh yiem maengc ninh gorngv, Gengh se nyei ong mbuo yiem naaiv, nyei die mbuo yiem naaiv, yie mbuo yietc zungv haaix nyungc yiem naaiv. Yietc seix mienh zornc, yietc seix mienh bietv, buo doic mienh bietv daaih ndui jienv norm biauv. Ih zanc naaiv liemh zeih douz ziec njang nzengc, yie mbuo zuqc hnangv nor zoux aqv. Yie mbuo longc mbu'ziex doic mienh aengx zoux duqv deix ga'naaiv aqv. Maiv lamh kaux dorngx, maaih maengc, maiv nyungc oc. Ninh mbuo nyei jaax-zinh naaic yiem ninh mbuo maaih nyei. Maaih ziex dauh mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo laaic hnangv nor nyei. Yie oix gorngv mbuox mbuo, mbuo nyei jaax-zinh naaic mv zeiz yiem mbuo maaih nyei. Mbuo zuqc hiuv duqv naaic nyei. Mv zeiz gorngv mienh a'hneiv, mienh taaih, mienh hnamv, mienh buatc mbuo maaih jaax-zinh naaic weic zuqc mbuo maaih nyei. Zinh ndaangc mbuo Iu-Mienh naaic jiemc yiem mbuo deic-bung oc. Liuz ih zanc mbuo mienh mbuo laaic duqv hnangv nor. Zinh ndaangc mbuo buatc maaih deix mienh benx daaih nor, mbuo laaic duqv gorngv mienh buatc a'hneiv gorngv ninh mbuo, buatc hnamv gorngv ninh mbuo, buatc zoux sic daaih zoux haaix nyungc buatc yuoqc gorngv ninh mbuo, buatc mienh zoux sic daaih kungx mv gunv gorngv mv baengh fim mv baac buatc hnangv nor nitv ninh mbuo. Mbuo laaic duqv naaic zuqc mv zuqc oc. Naaic mv zeiz maaih jaax-zinh nyei jauv nyei aac. Maaih jaax-zinh naaic mv zeiz gorngv mbuo maaih nyei bun mbuo maaih jaax-zinh. Ging-Sou ninh gorngv Tin-Hungh nyei waac maaih jaax-zinh. Mbuo maaih jaax-zinh weic zuqc Tin-Hungh bun mbuo maaih jaax-zinh, ninh zeix mbuo daaih. Tin-Hungh nyei waac naaic maaih jiex jaax-zinh bun mbuo. Se gorngv mbuo mv maaih yietc nyungc mv baac mbuo maaih Tin-Hungh waac gaux bun mbuo nyei fai? Zieqv duqv Ging-Sou naaic maaih jaax-zinh nyei fai oc? Longc Tin-Hungh nyei waac maaih jaax-zinh bun mbuo nyei fai? Ziouv nyei waac horpc zuqc maaih jaax-zinh jiex bun mbuo maaih nyungc-nyungc. Mbuo nyei maengc naaic zuqc hnangv nor. Sienx Tin-Hungh mienh naaic hnangv nor. Weic naaiv mbuo buatc lorqc, maaih ziex dauh mienh laengz daic, laengz wuonx loh weic Tin-Hungh nyei waac. Mbuo naaiv mv zeiz hnangv nor lorqc. Mbuo maaih deix zungv bieqc mbuo biauv, mienh buatc maaih deix zungv guangc jienv ga'ndiev ndau oc. Zeiz hnangv, mv jaaix lorqc, guangc jienv ga'ndiev ndau mv jaaix aqv, mv siou longx lorqc. Maaih deix naaiv zorc doqc nyei. Maaih deix an gorx wuom mbuo nyei ga'naaiv oc, zungv waaic nzengc. Maaih deix mbuo zungv gorngv mv daaih gorngv waaic hnangv, maaih deix zungv maaih nie-mbung guoqv jienv fai oc. Maaih zungv mv jaaix aqv bun mbuo. Naaiv yie gorngv zaqc gorx bun mbuo oc, yie mv hiuv duqv haaix dauh hnangv nor lorqc. Mv baac hiuv duqv maaih deix mienh hnangv nor nyei, weic zuqc Tin-Hungh waac naaic mv jaaix nyei aqv. Weic naaiv yie gorngv nyei eix leiz naaiv bun mbuo zuqc gengh hnoi-hnoi doqc Tin-Hungh waac. Tin-Hungh waac gengh jienv oc. Mbuo zuqc hoqc Ziouv nyei waac. Mv daan gorngv mbuo zuqc hnamv Ziouv nyei waac, zuqc hiuv Ziouv nyei waac, zuqc zieqv duqv Ziouv waac hnangv, mbuo yaac zuqc hoqc Ziouv nyei waac. Singx Nzung Sou 119 zaang 12 gorngv, O Ziouv aah! Yie ceng meih. Tov njaaux meih nyei leiz-nyeic yie. Oix zuqc hoqc Ziouv nyei waac. Tov bun yie nyei m'zing mangc duqv cuotv yiem meih nyei leiz-latc mbuoqc horngh nyei sic. Yiem mbuo nyei maengc naaiv, fiev naaiv zaang nyei mienh mbuo gorngv taux gorngv mbuox mbuo, 12 nzunc, 12 nzunc gorngv, Tov Ziouv njaaux yie, tov Ziouv njaaux yie, tov Ziouv njaaux yie, tov Ziouv njaaux yie. Hoqc taux Ziouv nyei waac. Maaih hnyouv hoqc oc. Mbuo yiem naaiv deic-bung naaiv mbuo gengh hnangv yie gorngv nor, zorqv mbuo buatc taux dieh norm deic-bung liuz nor, mbuo mv haih dorngx beiv taux mbuo haih daux gaux jauv, mbuo haih mienh gorngv ziex nyungc. Yiem dieh norm deic-bung nor, mbuo gengh maaih hnyouv hoqc gormx fungc aqv. Mbuo yiem naaiv deic-bung mbuo gengh maaih hnyouv weic naaiv mbuo deic-bung mbuo buatc oc, leih Tin-Hungh go jienv mingh, leih Tin-Hungh go jienv mingh, namx jienv mingh, namx jienv mingh, weic zuqc mbuo mv maaih hnyouv hoqc taux Tin-Hungh nyei waac. Mbuo hiuv duqv nyei oc, ndongc naaiv hungh hec bun mbuo hoqc hnangv, mv baac mbuo mv hoqc. Naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux naaiv oc, mbuo longc nzengc mbuo nyei hnyouv hoqc Tin-Hungh waac, lorz qangx hoqc Tin-Hungh waac, maaih hnyouv hoqc Tin-Hungh waac. Maaih ziex nyungc ih zanc naaiv mienh njaaux mbuo, mbuo muangx dienx taaih, mbuo mangc fangx-nangh, mbuo mangc fangx-linh, mbuo mangc ziex nyungc mbuo haih hoqc oc. Mv baac yietc hnoi mbuo maaih ziex nyungc zoux, mv baac mbuo mv maaih ziangh hoc hoqc Tin-Hungh waac, mv zeiz jauv nyei. Da'feix nyungc oc, mbuo oix zuqc jangx Ziouv nyei waac. Mbuo mv daan gorngv mbuo zuqc hnamv Ziouv nyei waac, oix zuqc zieqv Ziouv nyei waac nyei jaax-zinh, oix zuqc hoqc Ziouv nyei waac, mbuo oix zuqc jangx taux Ziouv nyei waac. A'jang mbuo baaux nzung wuov, Giduc mienh mbuo horpc zuqc hiuv. Giduc mienh mbuo horpc zuqc hiuv. Cingx horpc gorngv mengh maaih mbu'ziex buonv sou. Yie gorngv taux da'yietv jiex nzunc yie mingh doqc sou, Ging-Sou horqc. Da'yietv jiex hnoi mingh doqc sou oc. Njaaux sou daaih fin-saeng gorngv zorqv sic kuaaiv zeiv cuotv daaih. Mbuo gorngv mbuo hoqc Ging-Sou nyei mienh oc, fiev Ging-Sou nyei mbuox. Maaih deix zungv yietc buonv Ging-Sou maaih mbu'ziex buonv zungv mv hiuv. Aengx gorngv heuc mbuo fiev, mv daan gorngv fiev hnangv, mv baac fiev mv duqv bun dorngc yietc norm mbuox. Meih hnamv gaax mienh nyei mbuox naaic maaih haaix nor dorngc oc? Mienh, meih nyei mbuox mienh fiev dorngc meih oix nyei fai? Mv oix lorqc. Hnangv nor ninh mbuo longc ninh mbuo maengc gan Tin-Hungh, ninh mbuo fiev ninh mbuo mbuox yiem naaiv, mbuo hoqc nyei mienh mbuo hnangv naaiv fiev duqv dorngc ninh mbuo mbuox. M'dauh fin-saeng oc, yie mv haih la'kuqv ninh. Yie mbuo daaih maaih ziex dauh ngopv, maaih ziex dauh zeix, maaih deix zungv mbu'ziex buonv zungv mv hiuv duqv. Fiev deix mv gung mv guaic nyei fiev an jienv wuov, fungx nzuonx ninh bun ninh. Ninh njaaux yie mbuo hiuv duqv gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh zoqc zoqc mbuo zuqc hiuv duqv Ging-Sou nyei mbuox. Maaih deix gorngv yie mbuo mv zungv haih gorngv ninh mbuo mbuox. Mbuo zuqc hoqc gorngv oc. Mbuo nyei mbuox naaic mv zeiz hungh hec bun mienh gorngv, mienh zungv hoqc duqv gorngv mbuo nyei. Tin-Hungh nyei mbuox, Ging-Sou nyei mbuox, mbuo hoqc. Jienv yie gorngv eix leiz bun mbuo hnangv, mbuo zuqc jangx Ziouv nyei waac. Yie wuov naaiv ninh gorngv zorqv Ziouv nyei waac daaih jangx jienv yie nyei hnyouv, bun yie mv baamz zuiz dorngc Ziouv. Da'yietv jiex nyungc bun mbuo haih hingh jiex zuiz naaic, bun mbuo jangx taux Ziouv nyei waac. Mbuo mingh taux naaiv oc, hnangv Ndaawitv gorngv nor, mbuo nyei m'zing yietv mangc haaix nyungc oc, mbuo jiez gorn hanc oc. Ging-Sou hnangv naaiv gorngv, Ndaawitv gorngv, Yie liepc ziangx nyei m'zing bun yie mv mangc haaix nyungc haih dorngc Tin-Hungh. Mbuo yietv mangc haaix nyungc haih dorngc Tin-Hungh nor, mbuo nyei m'zing yietv hnangv nor gorngv taux mbuox mbuo mi'aqv. Mbuo nyei m'nqorngv-famv jangx taux naaic hnangv nor. Mbuo buatc mienh jiex fai ni, zoux m'jangc dorn mienh, mbuo buatc m'sieqv dorn jiex fai ni oc, mbuo yietv mangc taux mbuo gorngv, O, Ziouv gorngv heuc yie mv dungx mangc ninh mbuo hnangv nor benx haaix nyungc jauv. Mbuo buatc mienh zoux orqv nyei sic ni oc, mbuo yietv mangc taux mbuo gorngv, O, mbuo nyei hnyouv haih hanc ni, mbuo nyei m'zing ziouc gorngv mbuox mbuo, O, mv dungx hnangv nor zoux. Mbuo nyei hnyouv ziouc jangx taux Tin-Hungh waac, liuz bun mbuo hnyouv haih yienc dongh mbuo hnamv nyei sic. Ging-Sou ninh gorngv haaix nyungc zien nyei, zuqc nyei, haaix nyungc dongh maaih mengh hoc nyei, oix zuqc hnamv taux nyungc, oix zuqc dorh nyungc zanc jienv mbuo nyei hnyouv. Tin-Hungh waac naaic hnangv nor oc. Haaix zanc mbuo yietv hnangv nor nor, Yesu zoux mbuo nyei nyungc zeiv oc. Doz benx dauh baamh mienh, ninh gorngv, Yie Yesu, meih mienv haih seix mv duqv yie. Ninh hnangv nor gorngv. Mv zeiz oc. Yesu gorngv oc, Ging-Sou fiev jienv gorngv, Ging-Sou fiev jienv gorngv, Ging-Sou fiev jienv gorngv. Ninh hnangv nor gorngv oc. Fiev jienv gorngv heuc mv dungx hnangv nor, mv dungx hnangv nor. Ninh dorh Ging-Sou daaih gorngv caux mienv. Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv, mienv ziouc leih nqoi ninh. Fin-mienh daaih tengx orn ninh hnyouv oc, liuc leiz ninh. Yesu zungv hnangv nor zoux, mbuo fungc mv zoux, dorh daaih jangx oc. Jangx Ging-Sou nyei waac naaic bun mbuo mv baamz zuiz oc. Naaiv hnangv nor nyei. Yie nor se gorngv haaix zanc yie zoux zuiz nor, yie gorngv taux haaix zanc yie oix zoux zuiz nor, hnamv taux mv oix ndortv deic nyuoqc. Deic nyuoqc naaic mienv yiem nyei dorngx, mienv nyei hungh yiem nyei dorngx, zoux orqv mienh nyei dorngx. Mbuo buatc janx-waaic yiem nyei dorngx mbuo zungv oix mingh. O, janx-waaic yiem buov torngh mbuo mv oix mingh. Hnangv nor naaic mbuo hnangv nor caux jienv ninh mbuo yiem naaic yietc liuz seix oc. O, hnangv nor yie mv zoux naaic oc, mv oix zoux naaic, oix zuqc yienc. Ging-Sou gorngv zoux nyungc sic mienh mv duqv buatc Tin-Hungh guoqv, hnangv nor yie zoux mv duqv zoux nyungc sic. Ziouv nyei waac naaic hnangv nor bun mbuo jangx jienv oc, liuz bun mbuo dorh daaih longc hnangv nor yiem mbuo nyei maengc. Naaic hnangv nor nyei. Se gorngv haaix zanc mienh gorngv nyungc naaic, yie jiez gorn haih gorngv huaangv deix oc. Yie mv mbatc mbiauz, maaih zinh ndaangc mbatc mbiauz nor, mbuox nyei doic, meih mbatc duqv ndaaih haaix hlo, yungh, dauh hlo gorx, tor gorx nyei diux zorqv lamh dangx haic, hlang lamh dangx gengh ndongc naaiv hlo mv bei lorqc nor. Diqv dauh mienh naaic ndaaih haaix hlo, aengx gauh hlo dien. Sorng meih nyei hnyouv jiez gorn haic, hnangv nor mienh gorngv taux naaic taux meih nyei mbiauz nor, meih jangx taux ninh gorngv, mbuo nyei mbietc naaic diemv jienv yiem deic nyuoqc nyei douz. Mbuo nyei mbietc naaic hnangv wuom nor, maaih wuom longx nyei benx hopv, hnangv koiv nyei wuom nor, maaih ziex nyungc wuom. Mbuo zuqc gorngv naaic zien nyei jauv. O, gengh diemv jienv deic nyuoqc douz gengh nduqc dangh hnangv haih zoux dorngc nyei. Nor mbuo zuqc gorngv, aeqv, ndongc naaiv hnangv lorqc, yie mbatc faix deix lorqc, mv baac hengx naaiv gengh kouv nyei mv dauh naaiv. Mbuo hiuv aqv, nyungc-nyungc mbuo doqc Ging-Sou naaic hnangv nor nyei aqv. Haaix nyungc mbuo zoux baac Tin-Hungh waac horpc zuqc hnangv nor. Janx nyei waac gorngv filter. Haaix nyungc baac zuqc tong taux mbuo nyei maengc nzengc, nyungc-nyungc oc, mbuo zoux nyei jauv, mbuo mangc, mbuo mingh, mbuo buatc nyei. Se gorngv dauh doic gorngv, O, meih daaih caux yie zoux naaiv oc. Tin-Hungh waac gorngv mbuox mbuo, mbuo zuqc jangx taux Tin-Hungh waac tengx gorngv, kuv mienh caux waaic nyei mienh. Mv dungx nduov ganh oc, kuv mienh caux waaic mienh zoux douc nor, kuv mienh zoux orqv nyei jauv aqv. O, hnangv nor nor, ninh yuoqc yie mingh daaih naaiv zoux douc nor, yie zoux waaic aqv. Hnangv nor yie zuqc simv jienv ninh. Laengz zingh meih mbuox taux oc, mv baac mv nzunc mv haih caux meih mingh. Mbuo hiuv duqv gorngv nyei hnangv, mv zeiz gorngv doqc taux Tin-Hungh waac liuz jangx nyei. Tin-Hungh waac zuqc norm-norm dorngx, zuqc taux mbuo norm-norm dorngx oc. Naaic hnangv nor nyei, jangx Ziouv nyei waac naaic hnangv nor aqv. Mbuo mangc taux naaic hnangv nor, mv daan jangx Ziouv waac hnangv, da'hmz nyungc oc, mbuo oix zuqc fei fangv Ziouv nyei waac. Jangx caux fei fangv naaic mv fih hnangv oc. Meditate Janx nyei waac, Singx Nzung Sou 119 zaang 15 yiemc gorngv, Yie oix fei fangv meih hatc nyei waac yaac mangc dingc meih nyei jauv-louc. Ninh hnangv nor gorngv, Meih nyei bou fei fangv meih nyei lengh nyeic. Yie taaih meih nyei lingc se hnangv yie hnamv nyei, yie yaac fei fangv meih nyei lengh nyeic. Singx Nzung Sou 119 zaang 15 yiemc, 23 yiemc, 48 yiemc, 78 yiemc, 97 yiemc, 99 yiemc, 148 yiemc. Yiemc yiemc yiem naaiv Singx Nzung Sou 119 zaang naaiv ninh gorngv taux gorngv mbuo zuqc fei fangv Ziouv nyei waac. Fei fangv Ziouv nyei waac se hnangv sin nyanc hnaangx nor nyei. Naaiv hnangv nor nyei. Mbuo nyei sin nyanc hnaangx naaic, mbuo maaih deix mbuo daaih nyanc liuz daaih gorngv, O, nyanc liuz daaih nzuih bieqc daaih cuotv mingh loh. Maaih deix naaic mv zaah taux gorngv mbuo nyei hnaangx nyanc liuz hnangv nor tengx mbuo sin hnangv nor zoux haaix nyungc gong oc. Mv baac se gorngv mbuo hiuv duqv nor, mbuo nziuc muonc deix oc, maaih deix zungv nziuc muonc njiec mbuo nyei sin mingh oc. Yiem mbuo nyei gu'nyuoz ga'sin oc, gu'nyuoz maaih nyungc ga'naaiv bungx cuotv daaih oc. Liuz mbuo nyei sin gu'nyuoz naaic bungx cuotv daaih yiem mv deix mbuoqc naaiv, bungx cuotv daaih tengx mbuo morc mbuo mv deix ga'naaiv la'hnaangx mbuo nyanc nyei ga'naaiv. Morc daaih naaiv mbuo nyei sin naaic yietc nyungc zorqv yietc nyungc nyei buonx daaih ninh mbuo qiemx zuqc nyei, yiem ninh mbuo sin, yungz ninh mbuo nyei sin. Naaiv naaic hnangv nor nyei aqv. Hnangv mbuo zuqc bun Ziouv nyei waac hnangv nor morc bieqc mbuo nyei sin daaih, morc daaih yungz mbuo nyei maengc oc. Hnangv deix ga'sie nor, morc lai-hnaangx daaih yungz mbuo nyei sin. Maaih deix mbuo gorngv, Yie nyanc hnaangx kuv haiz buoz mau gorx, maiv qaqv aqv. Mbuo hiuv duqv nyei oc, ga'sie mbuo mv maaih ga'naaiv yungz mbuo deix jaan naaiv oc. Tin-Hungh nyei waac naaic zuqc hnangv nor, mbuo zuqc doqc Tin-Hungh waac daaih bieqc mbuo nyei maengc daaih oc. Hnangv nyanc Tin-Hungh waac nor, liemh morc daaih tengx mbuo nyei, mbuo m'zing, mbuo m'normh, mbuo muangx nyei. Haiz mienh gorngv dingh nyungc mv zien nyei jauv, mbuo gorngv, O, yie mv muangx naaic. Mbuo nyei m'normh oc, mbuo zuqc muangx longx nyei sic. Tin-Hungh nyei waac hnangv naaiv gorngv mbuox mbuo. Haiz mienh gorngv haaix nyungc jauv mv zeiz jauv, mbuo zuqc yienc oc. Mbuo mv dorh daaih gorngv, O, oix hiuv. Naaiv mbuo mangc taux naaic hnangv nor nyei, fei fangv Ziouv nyei waac naaic hnangv nor. Gengh zuqc morc taux, meditate, nyie daaih hnamv taux, zoux haaix nyungc baac norm-norm ziangh hoc naaic, tong taux Tin-Hungh nyei waac nzengc nyei. Naaiv naaic hnangv nor. Da'luoqc nyungc oc, mbuo oix zuqc kaux Ziouv nyei waac. Singx Nzung Sou 119 zaang 42, Yie ziouc maiv maaih waac dau huotv yie wuov deix mienh, weic zuqc yie kaux Ziouv nyei waac. Weic Ziouv nyei waac se zien, mbuo haih kaux duqv wuonv, mbuo haih longc Ziouv nyei waac mingh dau taux dongh huotv nyei mienh. Huotv Tin-Hungh, O, mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaic hnangv nor. Mbuo sienx mienh zoux hnyouv hnangv nor zoux. Zorqv mbuo mv hnangv nor zoux, mbuo daaih haih gorngv mbuox ninh mbuo hnangv nor zoux aqv. Mv baac zorqv mbuo hnangv nor zoux, mbuo zuqc yienc. Naaiv hnangv nor nyei, Ziouv nyei waac naaic mbuo kaux oc, mbuo haih kaux duqv wuonv, mbuo haih dorh daaih dau nyei nor ziex nyungc nyei. Mbuo dorh Ziouv nyei waac daaih zoux cih cunx ndorqc taux nyungc-nyungc. Cih cunx ndorqc maaih deix mienh hiuv duqv standard naaic. Haaix nyungc zuqc haaix nyungc dorngc naaic haaix dauh gorngv oc? Nyei maa nyei ong nyei gux mbuo gorngv fai oc? Mv zeiz. Laangz zong gorngv fai? Mv zeiz. Deic-bung gorngv fai? Mv zeiz oc. Haaix nyungc zuqc dorngc naaic Tin-Hungh nyei waac zoux mbuo nyei cih cunx ndorqc. Naaiv naaic hnangv nor nyei, mbuo kaux Ziouv nyei waac zoux mbuo cih cunx ndorqc. Haaix nyungc zuqc dorngc mv gunv taux mienh camv zoux mv baac yie zoux ei Tin-Hungh duqv mi'aqv. Se gorngv mienh camv hnangv nor nor, mv maaih Noyaa, mv maaih mbuo mienh nyei fingx oc. Mv maaih yietc zungv mv maaih lungh ndiev fingx aqv. Weic zuqc Noyaa, Ging-Sou gorngv Noyaa ninh muangx Tin-Hungh waac. Mv gunv lungh ndiev mv maaih buonc mienh muangx, ninh muangx Tin-Hungh waac. Se daaih hnangv nor njoux duqv mbuo daaih hnangv nor maaih buo dauh dorn oc, mbuo mangc taux naaic. Da'cietv nyungc oc, mbuo oix zuqc, mv daaih gorngv mbuo zuqc kaux Ziouv waac, mbuo zuqc muangx Ziouv nyei waac. Naaiv jienv nyei bun mbuo muangx Ziouv nyei waac se ei Ziouv nyei waac, yangh ninh nyei lingc naaic hnangv nor. Mv daan gorngv mbuo haiz, mv daan gorngv mbuo jangx, mv daan gorngv mbuo zuotc, mv daan mbuo mv muangx Tin-Hungh waac oc. Maaih deix mienh gorngv, yie muangx lorqc. Yie yietc dauh mienh mv haih muangx nyei mienh oc. Yie naaic haih gorngv nyei mienh, nzuih gorngv camv oc. Zueiz jienv ndau muangx mienh gorngv naaic, mv muangx mienh haaix oc, gorngv gauh camv deix. Yie haaix zanc gorngv mbuox yie ganh oc, yie haiz hnangv nor yie jangx zuqc yie ganh aqv, maaih i norm normh, maaih yietc sung nzuih. Ging-Sou ninh gorngv jienv mbuox mbuo oc, oix zuqc maiv dungx zoux nzuih siepv, oix zuqc siepv-siepv nyei muangx. Mv baac haaix zanc nyei fu'jueiv gorngv daaih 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 nor, gorngv dien taux naaiv yie gorngv njaaux nzengc ninh mbuo, haaix zanc mv muangx ninh mbuo sic gorngv mbuox ninh mbuo mi'aqv. Yie aengx jangx taux yiemc Ging-Sou mi'aqv. Hnangv nor, yie gorngv eix leiz hnangv nor. Mbuo zuqc muangx Ziouv nyei waac, liuz muangx Ziouv nyei waac ei jienv ninh lingc. Mv dungx hnangv yie gorngv nor, mv muangx mienh nyei waac. Mbuo muangx hingh nyei lungh ndiev naaic. Mangc TV maaih ziex nyungc jaav jauv, doqc internet maaih ziex nyungc jaav jauv, mbuo hnangv naaic muangx, muangx mienh nyei waac maaih ziex nyungc jaav jauv, mbuo hnangv naaic muangx duqv hingh. Haaix dauh zuqc haaix dauh dorngc mbuo hnangv naaic zoux duqv hingh aqv. Mbuo sienx Tin-Hungh zorngv mbuo mv muangx Tin-Hungh waac, haaix nyungc aqv jaav nzengc bun mbuo muangx oc, muangx hingh haaix nyungc aqv. Zoux douc nor mbuo faanh fei feix lunc nyei yiem mbuo nyei maengc, yiem mbuo hnyouv mv maaih yietc zunv. Haaix nyungc haiz baeng ziex bung ziex louc nyei mingh mbuo nyei maengc hnangv nor. Mv baac zuqc muangx Ziouv waac da'betv nyungc oc. Mbuo zuqc zunh Ziouv nyei waac. Mv daan gorngv mbuo muangx, mbuo zuqc zunh. Yie longc nzengc yie nyei nzuih meix zunh yangh meih nyei nzuih gorngv nyei yietc zungv leiz. Singx Nzung Sou 119 zaang 13 yiemc. Singx Nzung Sou 119 zaang 26 yiemc ninh gorngv, yie gorngv yie zoux nyei jauv, yie gorngv meih zoux nyei jauv oc. Ninh gorngv taux zunh taux Tin-Hungh waac. Mv daan gorngv mbuo hiuv, mbuo muangx, mbuo ei, mbuo zuqc zunh Tin-Hungh waac. Mbuo mienh oc, mbuo muangx Ziouv nyei waac liuz, mbuo zunh Ziouv nyei waac. Maaih deix longc nzuih, maaih deix longc maengc. Maaih qangx zeiz longc nzuih, mv maaih qangx longc maengc. Mbuo deic-bung naaiv faix gorx, mbuo mienh zoqc gorx yiem mbuo deic-bung oc, haaix nyungc zoux baac maaih deix yiem naaiv mienh zoux cuotv daaih oc, yie zungv mv hiuv duqv. Mv baac dieh norm dorngx mienh sing taux mi'aqv. Hnangv nor ndongc naaiv faix oc, mv gunv haaix nyungc baac. Mbuo zoux nyei naaic hnangv Ging-Sou gorngv, gorngv seix zaangc sou oc, yiem maengc yie mbuo hoqc. Ninh gorngv mbuo nyei mouz deic yiem naaiv seix zaangc naaiv taaih Tin-Hungh, gamh nziex Tin-Hungh. Yaac hiuv duqv gorngv nyungc-nyungc mbuo zoux gem jienv zoux nyei, mv gunv longx fai waaic oc, maaih hnoi mbuo zuqc ndaam-dorng yiem Tin-Hungh nza'hmien. Gorngv seix zaangc sou nqa'haav laai jiex wuov joux waac ninh hnangv naaiv gorngv oc, bun mbuo mangc taux naaic hnangv nor. Ziouv nyei waac naaic hnangv nor bun mbuo mangc taux maaih Ziouv nyei waac Ging-Sou gengh maaih jaaix jiex nyei ga'naaiv yiem naaiv seix zaangc. Yie mangc taux weic zuqc ei Ziouv nyei waac duqv orn-lorqc, duqv maengc ziangh, duqv baengh orn, duqv ziex nyungc longx, duqv maengc sung. Mbuo ganh nyei maengc mbuo hiuv duqv zorngv mbuo ei jienv Ziouv waac mv gunv maaih haaix nyungc sic mbuo maengc sung nyei. Mv ei Ziouv nyei waac mbuo maaih ziex nyungc nyauv, ziex nyungc hoic. Mbuo hoqc gorngv oc, Ziouv nyei waac Ging-Sou naaic, beiv taux ziex nyungc, beiv taux hietc nyungc, beiv taux wuom fioux mbuo, beiv taux zinh zoih jaaix jiex nyei, beiv taux longx nyei doic, beiv taux orn-lorqc nyei nzung, beiv taux gaam jiex nyei ga'naaiv, beiv taux dang dorh jauv, beiv taux hneiv hnangv mbuo caangv duqv daaih ga'naaiv fai nzipc nyei buonc. Mbuo yaac hoqc taux gorngv Ziouv nyei waac naaic haih bun ei Ziouv nyei mienh duqv orn-lorqc, haih maaih ei Ziouv nyei waac mienh maaih maengc, maaih qaqv, haih duqv bungx nqoi, haih maaih cong-mengh, haih maaih noic, haih duqv orn hnyouv, haih caaiv duqv horpc jauv. Mv maaih Ziouv nyei waac nor mv hiuv duqv oc. Yiem naaiv baamh gen naaiv, yie hnamv taux yie ganh maengc oc, se gorngv mv sienx Tin-Hungh nyei mienh nor, yie nyei maengc mouz deic haaix nyungc yiem naaiv oc. Yie mangc daaih hnangv baamh gen mienh oc, nduqc nyungc nor, oix butv zoih jiex wuov dauh, oix maaih mengh hoc jiex wuov dauh, oix maaih mienh ceng jiex wuov dauh. Yiem naaiv seix zaangc naaiv hnangv nor. Gorngv taux naaiv yie doqc taux maaih dauh mienh fungx fangx daaih kuh jatv daaih, ninh gorngv yie kuh jatv gorx liuz yie doqc liuz haih la'kuqv ninh gorngv, maaih dauh mienh fu'jueiv faix yaac mv dauh sieqv faix nyei. Ninh mbuo fin-saeng naaic gaax ninh, meih hlo daaih, ninh mv sienx Tin-Hungh oc, meih hlo daaih meih oix zoux haaix nyungc? Ih hnoi mbuo haaix dauh zuqc gorngv mbuox yie oc, meih hlo daaih meih oix zoux haaix nyungc? Mv dauh ninh oc, da'yietv ninh naaic taux mv dauh dorn. Ninh gorngv, meih dauh dorn aac, ninh gorngv jienv ninh dorn nyei mbuox, meih dauh dorn meih dau ndaangc. Ninh gorngv, fin-saeng aac, yie hlo daaih yie oix benx dongh maaih mengh hoc jiex nyei mienh. Yie oix benx guai jiex nyei mienh. Yie oix benx butv zoih jiex nyei mienh. Fin-saeng gorngv, o, meih gorngv daaih gengh longx gorngv fungc aqv. Gorngv daaih gengh yaauc gorngv fai dau duqv horpc gorngv fungc aqv. Gengh ndongc naaiv maaih mouz deic longx, ndongc naaiv maaih mouz deic yaauc. Ninh jiex mingh taux dauh sieqv, ninh gorngv, naaic gaax dauh sieqv. Ninh gorngv, hnangv nor meih ni, sieqv aac, meih hlo daaih meih maaih haaix nyungc zoux daaih gauh longx wuov dauh dorn nyei fai? Ninh gorngv, maaih nyei. Ninh gorngv, yie hlo daaih, yie aengx gauh oix guai jiex dauh mienh, aengx gauh butv zoih jiex dongh a'jang gorngv ndaangc wuov dauh dorn, gauh oix maaih mengh hoc jiex a'jang gorngv ndaangc wuov dauh dorn. Ninh dauh fin-saeng hnamv maiv baengc, ninh gorngv, o, naaic longx haic mouz deic. Meih gengh gorngv duqv ndongc naaic yaauc. Hnangv nor naaic meih hnangv nor zoux duqv mingh naaic? Dauh sieqv gorngv, yie zoux ninh auv nor maah. Mbuo maaih deix mbuo mv bieqc hnyouv, mv baac dangh lauh deix nor mbuo bieqc hnyouv oc. Zoux yie gorngv eix leiz naaic hnangv nor. Yiem mbuo nyei maengc oc, naaiv naaic hnangv nor nyei. Mbuo zuqc oc hnamv oix zuqc zieqv, oix zuqc ei, oix zuqc hoqc, oix zuqc fei fangv, oix zuqc kaux Ziouv nyei waac yiem mbuo nyei maengc. Ih nor mbuo mv dungx hnamv nyei, corc mv maaih Tin-Hungh nor dorh jiex gorngv deix naaiv zeiz oc. Mbuo nyei mauv naaic dongh naaiv hnangv. Mv baac mbuo maaih Tin-Hungh, Tin-Hungh nyei waac naaic gaux bun mbuo. Mbuo naaic ganh oc, yie hoqc, yie hiuv, yie hnamv, yie ei, fai yie ziux yie fei fangv Ziouv nyei waac nyei fai? Fai Ziouv nyei waac gaux bun yie nyei fai? Mbuo naaic taux naaiv nyei, maaih Ziouv nyei waac naaic yie a'hneiv nyei fai? Yie longc ziangh hoc hoqc, yie longc ziangh hoc hnamv, yie longc ziangh hoc ei nyei fai? Oix zuqc longc noic diev cingx haih hoqc, cingx haih hoqc, cingx haih hoqc. Oix zuqc longc noic diev cingx haih hoqc, cingx haih hoqc. Cingx haih hoqc, cingx haih hoqc. Oix zuqc longc noic diev cingx haih hoqc, cingx haih hoqc. Oix zuqc ei Ging-Sou cingx haih hoqc, cingx haih hoqc, cingx haih hoqc. Oix zuqc ei Ging-Sou cingx haih hoqc, cingx haih hoqc. Cingx haih hoqc, cingx haih hoqc. Oix zuqc ei Ging-Sou cingx haih hoqc, cingx haih hoqc. Oix zuqc bungx hnyouv Ziouv cingx haih hoqc, cingx haih hoqc, cingx haih hoqc. Oix zuqc bungx hnyouv Ziouv cingx haih hoqc, cingx haih hoqc. Cingx haih hoqc, cingx haih hoqc. Oix zuqc bungx hnyouv Ziouv cingx haih hoqc, cingx haih hoqc. Oix zuqc maaih ziepc zuoqv hnyouv baamz Ziouv cingx haih hoqc, cingx haih hoqc. Oix zuqc maaih ziepc zuoqv hnyouv baamz Ziouv cingx haih hoqc. Cingx haih hoqc, cingx haih hoqc. Oix zuqc maaih ziepc zuoqv hnyouv baamz Ziouv cingx haih hoqc. Ziouv aac, yie ziepc zuoqv oix hoqc yiem Ziouv ganh hnangv, cingx haih hoqc. Ziouv aac, yie ziepc zuoqv oix hoqc yiem Ziouv ganh hnangv. Laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo duqv qangx juangc jienv baaux nzung ceng ninh, yaac duqv muangx ninh nyei bou Yauz Sing zunh Ziouv nyei kuv fienx. Ziouv gengh puix duqv mbuo ceng, puix duqv mbuo taaih. Dongh mbuo haiz nyei kuv fienx, tov Ziouv bun mbuo maaih qaqv haih ei jienv ninh za'eix zoux. Dongh maiv gaengh sienx Ziouv nyei mienh, tov Ziouv bun meih mbuo haih hiuv ninh, ken meih mbuo daaih sienx ninh, weic bun meih mbuo haih duqv yietc liuz nyei maengc yiem tin-dorngh. Tin-Hungh ninh gengh hnamv haic meih mbuo. Ninh biux mengh ninh nyei hnamv yiem Yesu Giduc. Ninh daic weic mbuo nyei zuiz, bun mbuo haih ziangh weic ninh. Ninh yaac oix mbuo caux ninh maaih jiu tong. Se gorngv mbuo nyei nzuih nyiemc Yesu zoux Ziouv, mbuo yaac longc hnyouv sienx Yesu daic mingh, Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih, mbuo ziouc duqv yietc liuz nyei maengc. Lomaa Sou da'10 zaang da'10 yiemc hnangv naaiv gorngv, sienx liuz ninh nyei mienh, mbuo oix zuqc liuc leiz ging jienv hnyouv zuov Ziouv aengx daaih nyei hnoi. Zuov jienv nyei ziangh hoc mbuo oix zuqc ziangh, oix zuqc zoux kuv sic weic bun Ziouv nyei mbuox haih duqv njang-laangc.